This is our university and the hotel is here. So you have to go this gate before 20 because the gate will close. So 8 p.m. before because the gate will be closed. Yeah, only the car. However. Okay, we can walk through here. And this is our faculty. If you want to go the front of our university, they have like a market or something else here, but it's quite far if you walk. Okay. How far is far? Maybe 5 to 10 minute walk. Okay. Far? No. Okay, the first floor have a space for performance here. At the first floor is like a gallery here. And can we start from this floor? Because now we are in this floor. Yeah, this is the third floor. We stay here, cinema room. And here's the restroom here. But however, in the second floor, This floor, only this room that we use. yeah, No other room. yes. But tomorrow we have used in the second floor. The workshop will be start here, number 2 to 5. And about the oral history, will be starting the workshop 6 to 8. Yeah, 6 to 8, 6, 7, 8. This is the conference room, number 1 to 3 here. But you have already the paper in your hand. And The lift, and elevator. lunch. Lunch stay on the second floor too, around here. This space. Okay. Okay. For the first floor, we can perform in this space, but also if you want to perform here in the workshop space, it can be too. You can choose. Okay, this is about the building and the space that we want to use. All right, maybe we can do that after the sessions, and we can go around look at the space, especially for the artists that will perform today. We haven't decided yet who will perform today and who will perform tomorrow. Maybe we need to look at the space and then you decide. By the way, now when we are here, is it still so that we can only perform inside? Yes. Because the university opened, they closed, officially closed, but they opened this special for us. Yeah. No. They said only inside. Yeah, only in the building. Yeah. Or you can put one foot out like that. It's okay. Yeah, just for yeah. ใช่ไหมอาจารย์ we have อาจารย์สุธี here who is also very supportive to what we do, and good lecturers and good artists, good person. Yeah. You have any announcement, Ray? After I wake up. Okay. All right. I think we might start now. Where can the students meet?
And at what time is that possible? Yeah, can we think later when our head is running properly? Yeah. Well, I wake up, but the head is not running properly. Before we start the conference, may I have you, all of you, stand and pray respect for our father, the King Bhumibol, for a while. ข้าวรคุทธาเจ้าเอามาโนและศิราครานนกพระภูมิบาลบุญญาธิเรศ เอกบรมจักรินทร์พระสิงห์มินพระยศยิ่งยงเย็นศิราเพราะพระบริบาลคนพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบรรดาธรรมสังใดจนสริทนั้นวันหาฤทัยหลุดจากเทวชัยชัย Thank you so much. The words of the song? It's like a pray respect and say the good thing for our father or our king. Please healthy, please have a long life. Have to be our hearts more and more. And that's just like that. Okay, our speakers today, we have Chitima Phonsawek from Thailand. She's done many things, but we're asking her to present the projects, which is called community projects, which focus on the local communities, especially those who are affected by the developments of the government. And she's been doing that for several years, so I think she will talk about that. Aramayani has been working in Tibet Plateau since 2010, was it? Yeah, and dealing with the environment and involvement of the people in the communities, working with the Tibetan monastery. Jeremy here, developing the projects of Puluobin, the artist village in Singapore, the artist village, right? Yeah, and
Yeah, and Pulau Ubin is like a residency area working directly with the communities in outside Singapore, and this will prove that I was wrong, that Singapore don't have any village. Yeah. And then the last presentation would be Kung Yu, Liu Kung Yu from Malaysia, who also starting the so-called community development projects as well, if I'm right. If I'm wrong, you can correct me later. Okay, Chitima, please. So I will give time 15-20 minutes for each speakers, and then I can open the floor. Uh, สวัสดีค่ะ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะคะ Yeah, may I speak in Thai? สำหรับโครงการศิลปะชุมชนที่ได้ดำเนินการด้วยดิฉันแล้วก็ผู้ร่วมดำเนินโครงการคือคุณไพศาลเปลี่ยนบางช้าง I started this project with Paisan Pien Bang Chang. ก่อนที่เราจะทำโครงการศิลปะชุมชนขึ้นมาก่อนหน้านี้เราได้เข้าร่วมกับชาวบ้านในการเหมือนกับเป็นการประท้วงกับรัฐบาลเกี่ยวกับโครงการขนาดใหญ่ของรัฐนะคะ Before we started this project because we were involved with the villagers who are protesting the government development big development projects of the government in their area. เพราะตอนนั้นประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาไปสู่สังคมอุตสาหกรรมทำให้มีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นมากมายเช่นการสร้างเขื่อน Because Thailand was then enter into more capitalistic society, and the government needs to build a lot of big projects, especially like dam, for instance. หลังจากร่วมงานกับชาวบ้านมาได้ระยะหนึ่งเราก็คิดว่าเราก็น่าจะทำโครงการศิลปะของตัวเอง After working with the government, with the villagers for quite some time, we decided that we should do the arts project. ซึ่งตอนนั้นกำลังมีโครงการเขื่อนสารวินเกิดขึ้นตรงเป็นชายแดนไทยพม่าในจังหวัดแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะประมาณปี 2002 ค่ะ 2002 เราเริ่มทำโครงการศิลปะสารวิน Yeah, around 2002, we started the projects on Salavin River. Salavin River is the river in between Thailand and Myanmar in the north. ช่วงที่เป็นชายแดนไทยพม่าจะอยู่ในอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน Yeah, the river comes into the border of the two countries in Mae Sariang, Mae Hong Son province. ซึ่งตรงจุดที่แม่น้ำสารวินไหลผ่านเนี่ยจะมีชนเผ่ากะเหรี่ยงอยู่เป็นจำนวนมาก In that area, there are many villages of the Karen tribes. ซึ่งถ้าการสร้างเขื่อนเกิดขึ้นก็แน่นอนว่าชาวบ้านที่นี่จะต้องถูกน้ำท่วมทั้งหมดแล้วก็ต้องโยกย้ายเข้ามาเป็นผู้อพยพในประเทศไทย If the dam is built, all these villagers have no place to live, and they probably have to move into Thailand side.
but the dam is built on the Burma side. Not the Thai government. This is the Burmese government. สารวินจะมีโครงการสร้างเขื่อนประมาณ 6 เขื่อน ซึ่งจะอยู่ในเขตของชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆ เช่น ไทยใหญ่กะเหรี่ยงว้าคาเลนี The whole projects of the dams on Saravin River, they plan to build 6 dams along the river, which will affect 6 tribal groups. ในแต่ที่เราไปทำนี่คือพื้นที่จะมีการสร้างเขื่อนฮัตจีซึ่งอยู่ในเขตของกะเหรี่ยง The area that we were working was in the area of the Karen tribes. ซึ่งชาวบ้านกะเหรี่ยงที่อยู่แถบนั้นจะส่วนใหญ่ก็จะโยกย้ายมาจากพม่า เพราะว่าเกิดสงครามกับกองทัพพม่า And there were Karens on both sides of the river, and we are working on Thailand sides. Most of those people were moving across the river, escaped from the war between the Karen and the Burmese government. ซึ่งโดยสถานะแล้วทำให้เขาจะไม่ค่อยกล้าต่อสู้คัดค้านพวกเราจึงเห็นว่าเราจะใช้ศิลปะเนี่ยเป็นปากเสียงแทนชาวบ้าน Because they have no status in Thailand, they were a little bit like refugees, unofficial refugees. So they don't have much power to fight for themselves. ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดิฉันเพิ่งกลับมาจากพม่า ก็เลยได้มีโอกาสรู้จักกับศิลปินพม่าก็เลยเชิญเขามา2 คนด้วยกันคือยูวินหม่องแล้วก็รัตชอ Before that, I went to Burma and I've met artists in Burma, and I call it Burma. Burma is Myanmar. It's the same words. And so we invited 2 Burmese artists to come and work with us. เพราะเราถือว่าเป็นแม่น้ำที่ใช้ร่วมกันก็ต้องมารับรู้ปัญหาร่วมกัน Yeah, because this river is used for the people on both sides. So we think that okay, the artists from both countries has to work together. หลังจากที่มีคนเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านก็เริ่มมีความกล้ามากขึ้น ก็จะมีเขียนโนแดม After people from outside like us entering into the village, is encourage people to begin to voice out their concerns. So they written these words on the trees called no dam. แล้วก็ประกาศว่าเราจะอยู่ที่นี่ตลอดการเชิญลูกหลานก็เหมือนเป็นคำประกาศว่าเราจะไม่ยอมละ Yeah, and they declare that they will be here forever. เราเข้าไปพักในหมู่บ้านแล้วก็ทำงานร่วมกับชาวบ้าน We stayed in the village and working with the villagers. บางคนก็ขอข้อมูลจากชาวบ้าน คือชาวบ้านที่นี่จะพูดภาษาเมียนมาได้ก็ศิลปินพม่าของเราก็จะสื่อสารได้เก่งกว่าเรา ซึ่งเป็นคนไทย The people in this village speak fluently Burmese, so the Burmese artists can get more information than we do. นี่คืองานของศิลปินพม่านะเขาพูดถึงเรื่องอาหารที่ข้าวปลาอาหารความอุดมสมบูรณ์ที่ได้มาจากแม่น้ำสารวินซึ่งได้มาสร้างเลือดเนื้อให้กับชาวบ้านแถวนี้ This is the work of the Burmese artists who are talking about the wealth and the richness of the river. ซึ่งส่วนใหญ่เราก็พยายามใช้วัสดุที่มีในพื้นที่ยกเว้นว่าจำเป็นจริงๆก็จะใช้วัสดุจากข้างนอกเข้ามา Most of the materials we use are mainly from the village. นี่คือศิลปินพม่าคนหนึ่งนะยูวินหม่อง This Win Win Mong from Burma.
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเขากล้ามาก เพราะว่าในช่วงเวลานั้นประเทศพม่ายังปิดตัวอยู่ แต่ว่าเขาก็กล้าประกาศว่าแม่น้ำไม่ได้มีไว้ขาย We think that they are very brave because at the time Burmese government were still not open up the country in 2002, but he declared that the river is not for sale. นี่เป็นศิลปินอีกคนหนึ่งเขาไม่ใช่ performance แต่ว่าเขาเป็นศิลปินที่เขียนสีน้ำแต่ว่าเขามางานนี้เขาทำ performance ด้วยร่วมกับงานสีน้ำ This is a Thai artist who are painter, but this time he also developed a performance along with his watercolor painting. เขาวาดรูปสัตว์ซึ่งมีมากในแถบนี้แล้วก็อ่านบทกวีซึ่งดิฉันจำไม่ได้แล้วว่าเขาอ่านว่าอะไรบ้าง He drew paints the small animals that he found in this area and read poetry which I cannot remember what he said. นี่งานของดิฉันเองนะคะเอาความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงค่ะตัวเลขความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงมาใช้กับไม้ไผ่แล้วก็เอานำเอาความเชื่อของทางเหนือซึ่งเขาเรียกว่าไม้ค้ำยันชีวิตนะคะ This is my own work. I use two methodologies of the local northern Thai people and the current motif of the rituals, which all these forms of sculptures means that to supporting the life. ซึ่งทำ performance ร่วมกับงานติดตั้งแล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาร่วมงานกับเราด้วย And I make the performance inside, and people come to see my performance. นี่คือผลงานของไพศาลเปลี่ยนบางช้างนะคะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องเปสารวินคือกล่อมแม่น้ำสารวิน This is work of Paisan Pien Bang Chang. He makes yeah, he makes this to supporting the river. I don't know what you call it. He makes, yeah. เปเขาใช้ผ้าถุงของผู้หญิงกะเหรี่ยงนะคะมาใช้แทน He make the hemmock, yeah, from the current women's dress. แล้วก็เอาหินจากแม่น้ำสารวินมา And using the stones from the river. เป็นผลงานที่ชาวบ้านชอบมากค่ะ And the people like his work very much. อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของงานศิลปะชุมชนนะคะ This is the first time of our community work. ซึ่งครั้งหลังๆดิฉันก็ได้ไปลงพื้นที่ในแม่น้ำสารวินอีกหลายครั้ง Later on, I've been going to Saravin River many times. ก็ได้พบกับกองทัพของ KNU แล้วก็ผู้นำของเขาด้วย And have met with the KNU. KNU is the current national union's army who protecting the area from the Burmese government. ซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาเองก็ต่อต้านเขื่อนสารวินอยู่เหมือนกัน They welcome us because they also against the dams project. เพราะเขามองว่าการสร้างเขื่อนก็เป็นเรื่องเดียวกับสันติภาพ They believe that the dams project is related to peace developments in the area. เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีการสร้างเขื่อนก็เหมือนกับว่าประชาชนของเขาก็จะโดนทำลายพื้นที่ทำมาหากิน Yeah, if the dam is allowed to build, then people will be destroyed from the land. แล้วก็คำพูดของผู้นำของเขาคือบอจอแฮเขาก็บอกว่าตราบใดที่ประชาชนไม่เห็นด้วยรัฐบาลพม่าไม่ควรจะสร้างโครงการขนาดใหญ่แบบนี้ The leaders of the Karen army said that if the people do not agree with this project, the government should not go ahead with it.
หลังจากสารวินก็หลังจากนั้นก็มีโครงการสร้างเขื่อนแม่น้ำโขงเกิดขึ้น โดยเฉพาะประเทศจีนใน20 กว่าเขื่อน Yeah, after Salavin River, and then we found that the Chinese government is building more dams in the Mekong River. ขอโทษนะคะเมื่อกี้พูดข้ามไปนิดหนึ่งว่า หลังจากสารวินเราไปทำงานร่วมกับชาวเลอุรักลาโวย Yeah, sorry, I skipped one project. After we work with the Salavin people along Salavin River, we begin a project with the sea, with the sea gypsies in the river, in the Andaman Sea in the south. ที่เราไปทำนี่คือเกาะลันตา This is on Lanta Island. อันนี้เป็นแผนที่ที่เราทำขึ้นมาเพื่อแสดงถึงพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อแสดงถึงหมุดหมายเก่าเดิมที่ชาวบ้านกลุ่มนี้เป็นผู้บุกเบิกเกาะแห่งนี้ขึ้นมา Yeah, the Urak Lavoy is the original people in the area, and the map that we are making here is to plot the sacred area of the Urak Lavoy tribes. คราวนี้เราไม่ได้ทำเกี่ยวกับเขื่อนแต่เราทำเกี่ยวกับการที่ชนกลุ่มน้อยถูกลุกลานทางจิตวิญญาณและก็ทางพื้นที่เดิมที่เขาอยู่กันมา Yeah, this project is about the people, of the native were how you call it, their sacred land were disrespected by all these developments, and some is facing destruction. ซึ่งพื้นที่เดิมที่จะแสดงว่าเขาอยู่มาก่อนก็คือหลุมฝังศพต่าง Yeah, especially the area where they bury their ancestor, that proves that they has been there long before the government come in. ๆแต่ส่วนใหญ่ที่ชาวลักละโวยอยู่มันจะเป็นพื้นที่ที่สวยงามซึ่งมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว And unfortunately, most of their sacred area and their village were built in a very nice part of the island, which the new developments want to turn them into resorts, tourist resorts. เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ข่าวว่าหลุมฝังศพของชาวลักละโวยได้ถูกรถแมคโครคุยไปแล้ว And now we have just heard that one of their burial sites were digged by the developers. เราทำงานอยู่กับอุรักละโวยที่เกาะลันตาตั้งแต่หลังสึนามิคือปี 2004 ถึง 2006 ค่ะ The time that we were working with the Urak Lavoy was between 2004 to 2006. นี่เป็นพิธีกรรมลอยเรือของเขา Yeah, this is the how you call that, Ray? When they make the boats to go to the sea. Oh, dry dock. Yeah. But I don't know if it's actually dry, but yeah. Yeah, they worship the ocean because they think that the ocean is where they live. Like an offering. So they pay respects to the oceans by making this ship with all the fruits and magic sacred stuff, and they put in the ocean. Offering. It's an offering. Yeah, kind of. Yeah, yes, it's offering. Yeah. พิธีกรรมลอยเรือซึ่งเราจะคือฉันเองเนี่ยร่วมเกือบทุกปีนะคะ Since then I go to participate in that ceremony every year. ตอนที่เราไปทำงานศิลปะนั้นเราก็คอนเซ็ปต์เราเหมือนเดิมคือต้องศึกษาข้อมูลแล้วก็คุยกับชาวบ้านถึงจะออกมาเป็นรูปแบบง่าย Yeah, our concept is to bring the artists to talk with the people, to do the research about what's the problem, and get
enough information from the people before we making the artwork. เราเลือกที่เกาะลันตามีหมู่บ้านชาวเลอยู่3หมู่บ้านแต่เราเลือกที่โตะบาเหลียว There were 3 villages in this area, but we select to work with only 1 village. เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่มีทางการมีโครงการที่จะเอาหมู่บ้านนี้ออกไป Yeah, because the government has a plan to move to relocating the people in the village. ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้มันเหมือนกับว่าเป็นจุดสุดท้ายที่เขาจะได้ใช้เป็นที่จอดเรือ เพราะที่อื่นนั้นกลายเป็นรีสอร์ทหมดแล้ว This is probably like the last resort for the people who can park their boats and their fishing boats because all the other areas been taken by the developers. นี่คือผลงานของไพศาลที่เอาเรื่องความเชื่อของเรือมาทำในหมู่บ้านเขาทำงานติดตั้งแล้วก็ทำ performance ร่วมด้วยชื่อว่าเรือแห่งความหวัง Yeah, this is the boats of hope by Paisan Pen Bang Chang. นี่ผลงานของวิชุกรตั้งไพบูลย์ This is Vichukon Tang Phaiboon. เป็นครั้งแรกที่วิชุกรได้เข้ามาร่วมงานกับพวกเราค่ะคือที่เกาะลันตา This is the first time that he joined us. Vichukon cannot join us at this because he is now in China, I think working in projects with Xu Yu in China. แล้วก็ยังมีงานของศิลปินหญิงคือคุณมนทรีจะไปร่วมทำงานกับเด็กๆในหมู่บ้าน And also another women artist, Montari. She works with the children in the village. แล้วก็เขียนภาพธรรมชาติต่างๆ มาติดตั้งรอบหมู่บ้าน Yeah, and this is her drawing on canvas and install around the village. นอกจากงานในหมู่บ้านแล้วเราก็ยังเอาภาพถ่ายเนี่ยแสดงไปในจังหวัดพังงาและจังหวัดภูเก็ตด้วย Yeah, we display our photos of the village in the bus that goes to Phuket and Phang Nga, which is another city. แล้วก็มีการเอางานมาแสดงที่กรุงเทพ And also we move all the work to exhibit in Bangkok. เพราะเราคิดว่าคนในเมืองก็ควรจะรับรู้ปัญหาชาวบ้านเช่นเดียวกัน Because people in Bangkok also needs to know the problems of the people in the village. หลังจากนั้นก็มาสู่ศิลปะแม่น้ำโขงนะคะ Yeah, after that we starting the new projects on the Mekong River. ก็หลังจากโครงการเขื่อน 20 เขื่อนในเขตประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นต้นแม่น้ำโขงเนี่ยทำให้เกิดการวิตกกังวลมากในหมู่ชาวบ้านว่าจะมีผลกระทบเกิดขึ้น Yeah, the Chinese government have built and also new projects about 20 dams on the Mekong River, which affects the people who live downstream. ทีแรกตั้งใจว่าจะเชิญศิลปินในรุ่มแม่น้ำโขงมาร่วมงานแต่ว่าไม่สามารถทำได้ First, I thought that to invite artists from the Mekong regions to come, but we couldn't do it. เราเลยได้รับความร่วมมือจากเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนรักของไพศาลนะคะคือคุณเจอร์มี่ But we invite the friends, Paisan invite his beloved friend, this is Jeremy. แม่น้ำโขงตั้ง6 ครั้งเราก็เลยมีศิลปินร่วมงานเป็นชาวสิงคโปร์คือคุณเจอร์มี่คุณไทยแลม Yeah, and the projects on Mekong River, we have this prominent member from Singapore, which is Jeremy and Kai Lam. ซึ่งเจอร์มี่ก็ได้ชวนเพื่อนอีกหลายคนมาร่วมงานกับเรา And Jeremy has invited several friends to come and work with us. ขอโทษนะคะนี่ก็เป็นแม่น้ำโขงครั้งที่ 5 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณ
ศาลยังอยู่ This is the fifth time that we are working on the Mekong River, and that's the last time the Paisan worked with us. ครั้งนี้มีศิลปินจีนมาร่วมด้วย And we had the Chinese artists from China come to work with us. ก็เหมือนเคยค่ะก่อนที่เราจะลงมือทำงานเราก็ได้รับข้อมูล อันนี้เป็นน้อง NGO ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ก็มาให้ข้อมูลพวกเรา So before we start working, as soon as we arrive, there were the organization that works in the area giving us a briefing. การทำงานในชุมชนอันนี้มีเด็กๆในหมู่บ้านมาร่วมทำงานติดตั้งแล้วก็เขามารำเขาเรียกว่ารำเชิญขวัญนะฮะ This is the children in the village come to help us and also dance with our installation. หลังจากนั้นเราก็คือสิ่งที่เราจะทำทุกครั้งที่ทำงานในชุมชนก็คือพยายามที่เอางานที่ทำเนี่ยมาจัดแสดงที่กรุงเทพ One thing that we try to do is to bring the work that we done in the village to Bangkok. อันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายนี่2 คนในนี้เสียชีวิตไปแล้วนะคะเขาไม่อยู่แล้ว This is the last exhibition we have, the most recent exhibition we had, and 2 of those musicians already passed away. บางทีการทำงานในชุมชนก็จะไม่มีคนดูเลยแต่เราก็ถือว่าเราทำงานกับแม่น้ำกับสภาพแวดล้อมแล้วก็เราก็บันทึกงานนี้ออกมาเพื่อนำเสนอต่อคนข้างนอก When we work in the village, most of the time there's no audience, but we recording the photos and videos in order to bring the work back to the people in Bangkok. ที่นี่เรียกว่า 9,000 โบกคือหลุมที่เกิดจากการที่แม่น้ำโขงช่วงที่แม่น้ำโขงท่วมตรงนี้มันจะทำให้เกิดหลุมต่างๆ Yeah, this is called this area called 9,000 bok. Bok is the holes to contain waters. When the river rise up, then the water will fill up all these holes, and then it goes down. The water slowly going down. นี่ก็บรรยากาศในหมู่บ้านระหว่างการทำงานนี่ผลงานของคุณเจอร์มี่ Yeah, this is the work of Jeremy in the village. อันนี้งานของตัวเองนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องฝ้ายซึ่งเป็นเหมือนกับสายใยของชาวบ้านกับแม่น้ำโขง Yeah, this is my project working on cotton mills with the people. เจอร์มี่กับไพศาลนะคะทำงาน Yeah, this is Jeremy and Paisans on the right. คร่าวๆแค่นี้เนาะสำหรับแม่น้ำโขงหลังจากเราเคยไปทำงานในฝั่งลาวด้วยนะคะคนนี้เจอร์มี่เป็นคนหาทุนสนับสนุนมาให้พวกเราทำงานนะได้มีโอกาสไปที่ลาวเพราะว่าลาวมีโครงการเขื่อนไซยบุรีซึ่งจะมีผลกระทบมากน่าจะต้องถามเจอร์มี่แล้วปีไหนจำไม่ได้ Which year you went to Laos? 2008. ค่ะ Yeah. We went to Laos. Jeremy get some funding for us, and we went to Laos because at the time Laos government is developing the big dam on the Mekong River inside Laos. Inside Laos. ซึ่งเป็นเขื่อนที่รับเหมาโดยบริษัทของคนไทย And this dam is built by the Thai contractor. พวกเราได้ทำหน้าที่เกินศิลปินคือบุกไปถึงหัวงานของเขาทำให้โดนกักตัวอยู่สักพักหนึ่ง Yeah, we went into the dam site and we were arrested and
and were sort of kept for a few days. ครั้งที่แล้วเราได้ลงพื้นที่แม่น้ำโขงซึ่งน่าจะเป็นครั้งที่6เป็นการไว้อะไรให้กับไพศาลเป็นบางช้าง Last time we went to the Mekong was the 6th time last year นะปีที่แล้วนะ ปีที่แล้ว last year to kind of tribute to ไพศาลเป็นบางช้าง แล้วก็ได้นำกระดูกส่วนหนึ่งของเขาลอยไปกับแม่โขง and we how you call when you putting the ash in the river, offering his remaining to the river. หลังจากช่วงปีถัดไปเนี่ยดิฉันคงจะต้องพักโครงการแม่น้ำโขงไว้สักพักหนึ่ง Yeah, I think after this I might have to to stop for a little while on the Mekong project. เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มที่จะออกไปสู่หมู่บ้านอาเซียนบ้าง Because I think that we will go to the village in the ASEAN country. โดย ASEAN country is a Southeast Asian country that the government try to form the union just like the EU. They're not yet succeeded, but is moving towards that in that direction. ซึ่งที่คือเราจะไปทำงานในหมู่บ้านที่เรารู้จักเท่านั้น We will only able to go and work in the village that we know. ซึ่งก็จะมีที่เราวางไว้ก็จะมีหมู่บ้านในมะลิดนะ And the village that we are planning is in Marit in Burma, southern Burma. แล้วก็ที่จะไปเดือนหน้านี้คือที่ทวายเดวาย Yeah, and also we will go to Dawai, which is where Mai come from. Yeah. ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งไทยเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการที่จะเข้าไปสร้างเขื่อนแล้วก็สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินต่างๆ ใน Yeah, ทวาย the Thai developers were allowed by the Burmese government to build this new economy zone in Dawai. ซึ่งเราถือว่าเป็นผลกระทบข้ามแดนซึ่งประเทศไทยน่าจะมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบ This is the cross-border effects, cross-border development that affects people in the area. ก็เหมือนกับว่าประเทศไทยเนี่ยโดนเจาะจนพุนไปแล้วก็ไปหาประเทศเพื่อนบ้านต่อซึ่งมันไม่น่าจะถูก Because you think that maybe because of Thailand has no more area to develop, so they must move to find a new area in other countries. นี่คือแม่น้ำตะเลยาซึ่งสวยมากแต่ว่ามันกำลังจะถูกสร้างเขื่อนขึ้น Yeah, this is the Taraya River in Dawai. That will the dam will be built on that river. แต่ชาวบ้านพม่าจะมีความกล้าหาญมากแล้วเขาก็ไปเขียนโนแดมไว้ Yeah, this is this no dam sign made by the Burmese villagers. หมู่บ้านกอลันท่าซึ่งจะเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบจากเขื่อนมากที่สุดมีพระเป็นแกนนำ And this Nanata village led by the monks to protest the dam that will affect their village. ฉันได้เข้าไปหมู่บ้านนี้หลายครั้งแล้วก็ไปทำอะไรเล็กๆไว้คือไปเอาลูกหมากเนี่ยมาเรียงคำว่าโนแดน I've been to that village many times and starting some small works like this one. I use the beetles, nuts, seeds, to install the words no dam. ก็เพราะว่าที่นั่นหมากเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้เขามาก
Yeah, because the betel nuts is their main product. ค่ะก็นั่นคือสิ่งที่วางไว้สำหรับโครงการของเราในลำดับต่อไป And this is the future's work that we are planning to go next time. ค่ะ Okay. Thank you. How do you think about opening the maybe 5 minutes questions if you need, because if we keep going like this, will be very tiring, So we're breaking by questions. 5 minutes, 10 minutes. Yes. Thank you. I really liked your presentation because the big problem in Laos is dam, and it's unfortunately my sister worked on that project, and we disagree a lot with moving people out or take the land of the sorry เอาเป็นภาษาไทยไหมคะหรืออาจารย์แปล Sorry I speak Thai คือชอบโครงการของพรีเซนต์ของอาจารย์มากนะคะเพราะว่าตอนนี้ที่เรามีปัญหามากเรื่องแดมเพราะว่าเรามีอีกประมาณ20กว่าแดมที่กำลังจะสร้างก็คือมีไทยแล้วก็มีจีนแต่ส่วนมากจะเป็นจีนแต่ว่าคือโครงการอันล่าสุดที่อาจารย์อยากจะทำในภาคพื้นอาเซียนคอมมูนิตี้อาร์ติสต์ที่อาจารย์จะทำคือเอาเราเข้าด้วยได้ไหมคะ อยากเพราะว่าตอนนี้ปัญหาที่แดมเทิร์นหินปูนหมู่บ้านที่มันมีถ้ำกองรอคือตอนนี้เขากำลังจะเขาสร้างเสร็จแล้วแดมแล้วเขาต้องย้ายประชาชนออกแล้วก็แถบนั้นน้ำท่วมหมดเลยคือหนูคิดปีที่แล้วว่าอยากจะทำงานศิลปะตรงนั้นคือจะขัดกับพี่สาวตัวเองนิดนึงแต่ว่าจะทำคือมันน่าสนใจมากถ้ายังไงก็อาจจะใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะน่าสนใจมาก Oh okay so I just the first this is the big problem in Laos right now they have about 22 or 24 project the new dams in Laos and mostly from China and Thailand. And unfortunately, my sister is the big manager of the take care of the dam, take care of the people move out of the village, that make sure they have have better place and work and everything. And so the in the south of Laos, they're going to move another village that's very beautiful, and they have very famous cave called Gong Lo Cave. Is very beautiful, but the village people, they don't want to move out. And if they move out, people have to get in the boat and riding in the water from the dam that they start. So it's not a good at all. But so the last project that she was going to do, I'm really interesting that she said. Not sure it's gonna go back to the Laos again with that project, but I think that would be nice if I can join to do that, because I was thinking last year to do kind of outdoor installation perform, but I have to do fast, because they're gonna run away and get me. So I just asked her that would be nice if I can join in the future. Thank you. Yeah, thank you. Welcome the new member. เอาเรื่องราวนิดนึงนะคือ Okay. Go back to the Laos issue. ลาวที่มีเขื่อนที่ตอนนี้น่ากังวลมากก็คือเขื่อนฮูสโฮงซึ่งอยู่แถวสีพันดอน The most concern at the moment is the dam near Sea Pandon. Sea Pandon is like the Speeds area, which is very rich ecology of the southern Mekong River. ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ที่สวยงามแล้วก็สำคัญของเราวที่ตรงนั้นยังเป็นที่เดียวที่ปลาจากที่มาจากข้างล่างอะที่สามารถจะขึ้นไปข้างบนได้ ถ้าปิดรูตรงนี้ปลาจะข้ามมาไม่ได้อีกเลย If the dam were built in that area, there will be no fish coming from the Cambodia lower river, to come to breed on that area. It's a breeding ground of the fish in Cambodia. แต่เราเป็นอะไรที่เข้าไปทำงานยากมาก เราก็คือว่าหายเหมือนสมบัติเหมือนกัน It's very difficult to work in Laos because some of the activists in Laos disappeared recently. ต้องอาศัยคนลาวเป็นแกนหลักนะเดี๋ยวเข้าไปช่วย Yeah, we need Laos people to be the frontier, and we will go and help you. Yes. Are there any changes in policy, government policy in any of the countries now that there's a different government in Burma, or a slight change in the government in Burma? I mean, the military still controls, but are there any changes in policy? เมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยได้เดินทางไปมาริดนี่ไปเมื่อปีที่แล้วก็ไปในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาต่อต้านเรื่องเขื่อนอย่างชัดเจน Yeah, I've been to Marit twice. The first time was last year, and this year I went again. Marit is the town near the border of Thailand and Burma in the south. กลับไปครั้งนี้ชาวบ้านดีใจมากเพราะว่ามีนโยบายออกมาจากรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะหยุดโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมด Yeah, and this time I went, and people were very happy to hear the news that the new government of Burma will stop all the coal power plants in the area. แต่คือที่แรกเราก็ดีใจ แต่มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่าก็เป็นการหาเสียงของรัฐบาลชุดใหม่เหมือนกัน Yeah, but and on the other side, we heard that this is just only the propaganda of the government. เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่าหยุดแต่เขาใช้คำว่าชะลอโครงการ Yeah, because they didn't use the words stop, they used the words to delay the project. สำหรับรัฐบาลไทยเรายังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนโยบายในเรื่องสิ่งแวดล้อมเลย Yeah, for the Thai government, we haven't heard anything change on the environmental policy. Is it right that now China is investing in all these projects? Is it right that China is investing now in all these projects? So from the performance art thing, I think now it might make sense to burn Chinese flags instead of American, is that right? To burn Chinese flags instead of American flags, so that was the way of enemy. เขาบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาลจีนจะเป็นศัตรูที่สำคัญที่สุดเราอาจจะต้องมาเผาธงจีนมากกว่าที่เผาธงอเมริกาแล้วมั้ง เห็นด้วย Agree. And what alternative you have for getting electricity in the future? What do you want? จะอะไรคือทางออกสำหรับการที่จะเพิ่มพลังงานในอนาคต เราก็มองในขณะที่พวกเราทำงานต้านเขื่อนหรือว่าต้านโรงไฟฟ้าถ่านหินต่างๆเนี่ยเราก็ศึกษาเรื่องพลังงานทางเลือกเหมือนกัน เราก็พบว่าประเทศไทยหรือว่าประเทศในแถบนี้มีแสงแดดมีลมซึ่งสามารถเขาพูดเรื่องซึ่งสามารถที่จะนำมาเป็นพลังงานทางเลือกได้ Yeah, during the time that we are working in the village,
especially on the issues of energy, of energy, of power plants. We also have learned that we have enough sun and wind to produce this alternative power plant. แต่ปัญหาสำคัญก็คือรัฐบาลไม่มองจุดนี้เพราะว่าการก่อสร้างขนาดใหญ่ต่างๆนั้นน่ะนำรายได้มาให้พรรคพวกของเขา And I think that because of to do all this small sustainable energy don't bring enough income for the people, for the government, who are working on this big developments where they put a lot of investment. Not enough money. That's what it is. Okay. Keep your question for later, and maybe this question will be good for the other projects. We want to move on. Next one. I don't need to translate. ต้องแปลเป็นไทยก่อนล่ะว้าวmoment. Okay. We have this Vice Dean of the faculties come to welcome us, Ajahn Saturin Pheuron. Please welcome. Dear Ajahn Rinyapat Nitipatranan, artist, instructor, and student of the Faculty of Painting, Sculpture, and Graphic Art, I am very pleased and honored that the Faculty of Painting, Sculpture, and Graphic Art proceed the project of the Asiatopia Performance Conference cooperate with the Bangkok Art and Culture Center. Asiatopia and International Art Institute, as the Professor Rinyapat said, a faculty sees the importance of creating network to develop visual art scene, to pass knowledge, to develop and exchange culture from different nationalities, to exchange experience, skills, and knowledge from artists to different countries. And participants in this project also spread visual performance art knowledge. On this occasion, I would like to open Asiatopia Performance Conference 2016 to the cooperation between Faculty of Painting, Sculpture, and Graphic Art, Silpakorn University, Bangkok Art and Culture Center, Asiatopia, and International Art Institute. And I hope that this conference will be successful and accomplish our purpose. Thank you very much. Well, thank you very much for coming to see us.
and also to welcome us in this campus. We thought that we would be doing this in Bangkok, but unfortunately the Bangkok campus was renovated at the moment. So he's very kind to give us the space and time here. Thank you very much. Okay. All right, good morning. Before explaining the fine projects I have been doing in Tibet Plateau, Kham area of Tibet for last 6 years, I will explain a little bit the background of that project. ก่อนที่จะเข้าไปถึงว่าตัวโครงการนี้เป็นยังไงก็อยากจะอธิบายถึงที่มาของมันเล็กน้อยพื้นที่ที่เขาเข้าไปทำงานเรียกว่า what's the area to do Kham area of Tibet, ครับเป็น which is considered to be the most beautiful area of Tibet, and the campus known as the Warriors. โอเคพื้นที่นั้นชื่อว่าคำอยู่ทางตอนทาง south of Tibet Northeast. northeast อยู่ทางตอนเหนืออยู่ในรัฐเซชวน Okay, so the reason why I go there actually is like an accident. I was being invited to join the group show in Shanghai Contemporary Art Museum, and the curator selected the so-called community-based kind of art project of my work. การที่ได้เข้าไปทำงานที่นั่นมันเหมือนนึงเป็นอุบัติเหตุด้วย เพราะว่าตอนที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าตอนนั้นมันมีการแสดงที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็คนจัดเขาเลือกให้ตัวดิฉันเข้าไปทำงานในโครงการที่เกี่ยวข้องกับชุมชน Alright, so I quickly show you what this community-based kind of art project I have been doing since 2006. แล้วโครงการที่ทำงานในชุมชนนี้ได้พัฒนามาตั้งแต่ปี 2006 dealing specially with environmental issues and social issues. แล้วก็มีเป้าหมายโดยตรงที่เกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อม environmental and social. แล้วก็ปัญหาทางด้านสังคมต่างๆในชุมชน And of course culture as well. แล้วก็แน่นอนที่สุดปัญหาทางด้านวัฒนธรรมด้วย Okay, so I'm quickly showing you this flag project. It's called flag project, which is ongoing until now. So it's already 10 years, but I haven't stopped it. Still working. โครงการที่ชื่อว่าโครงการธง flag project ยังที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2006 แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่ Yeah, so been working with various communities back home in Indonesia as well as abroad. แล้วก็โครงการนี้เข้าไปทำในชุมชนหลายๆที่ทั้งในอินโดนีเซียแล้วก็ที่อื่นด้วย Okay, these are in Indonesia, so in the villages, in the countries. อันนี้ในอินโดนีเซีย And the idea of community based art project is not only just working on art, but also of empowering the community. But of course, it depends on the community how far they can go. I cannot force them, right? Yeah. โครงการศิลปะที่เข้าไปทำในชุมชนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นโครงการศิลปะของเราเองแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราเข้าไปเพื่อจะทำงานศิลปะเท่านั้นมันมีจุดประสงค์ที่จะช่วยสร้างพลังให้กับชุมชนขึ้นมาด้วย As you see on this flag, there are keywords taken from the engagement of each communities. So you can see there are various languages as well there, like Malay Arabic, of course English, Chinese, and then there will be some more Thai and others. อันนี้เป็นจะสังเกตว่าการที่ได้คำเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็มีทั้งหลายๆภาษา
ก็เนื่องจากว่าชุมชนต่างๆที่ได้เข้าไปทำงานด้วยเขาใช้ภาษาอะไรซึ่งรวมถึงภาษาไทยก็มี Yeah, so first Indonesia and then moved to Singapore อินโดนีเซียแล้วก็ไปที่สิงคโปร์ and then moved to Sydney. แล้วก็ไปที่ซิดนีย์ So working with the artist community and activists as well as students from university. แล้วก็ไปทำงานกับพวกชุมชนต่างๆรวมถึงกลุ่มนักศึกษาด้วย Sydney. We moved to China. แล้วก็ได้ไปที่เมืองจีน Yeah, this is in Shenzhen. By the way, I have ที่ been เฉินเจิ้น working with the community in Guangzhou แล้วก็ for around 2 years. แล้วก็ไปทำงานกับชุมชนในกวางจู2 ปี Okay, China, still China. Okay, moved to Japan. แล้วก็อันนี้ที่ญี่ปุ่น This was in the samurai community, descendant of samurai. อันนี้เป็นโรงเรียนซามูไรเก่านะฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีละมันเป็นแต่เขาเก็บเอาไว้เป็นมิวเซียม Now their kind of compound is becoming a museum and yeah, something like that. And then this is in Germany, in Passau, in Bavaria. อันนี้ที่เยอรมันนะฮะบาบาเรีย Yeah, these are my students. I have been teaching there since last 5 years. ก็เพราะว่าได้รับเชิญไปสอนที่นั่นมา5 ปีแล้วนี่คือนักเรียนของเขา This is Department of Southeast Asia, Faculty of Philosophy. อันนี้คืออะไรนะคณะปรัชญาของ Southeast Asia. Okay, let's now move to Tibet. โอเคอันนี้เป็นเหมือนเป็นแบ็กกราวด์ว่ามัน develop มายังไงถึงจะเข้ามาถึงไอ้ตัวโครงการในทิเบต Okay, so when I got there, it's just like hit by earthquake, like a month after hit by earthquake. ตอนนั้นเป็นมีแผ่นดินไหวในพื้นที่เข้าไปประมาณเดือนหนึ่งหลังจากเกิดแผ่นดินไหว Yeah, it's town called Yushu. What year? 2010. ปี 2010 นะฮะ Yeah, it's the town called Yushu. ในเมืองชื่อว่าอูซู And this is a very isolated area in Tibet. It's like also high altitude, around 4,000 meters above sea level. อันนี้เป็นพื้นที่สูงก็ค่อนข้างจะโดดเดี่ยวออกมาอยู่ทางตอนเหนือของทิเบตมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 4,000 ฟุต The largest cities nearest is Xining. It's around 800 kilometers. เมืองของจีนที่อยู่ใกล้ที่สุดคือซินหนิงห่างไป 800 กิโล And you can imagine you can easily get lost in this area, especially if you are foreigner, because actually foreigners are not allowed to come here. เพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่เข้าไปไม่ง่ายแล้วก็ปกติแล้วคนต่างชาติไม่เคยเข้าไปในบริเวณนี้ But before I came here, I had an assistant, a young artist, Chinese artist named Li Mu from Shanghai, and she's a strong young man. And when we checked that the mobile phone was working up there, then I decided to go with him up there. And we were lucky because somehow I look like Tibetan and he is my husband. So no one really checked. ตอนที่ไปนั้นมีผู้ช่วยเป็นศิลปินคนจีนศิลปินหนุ่มคนจีนแล้วก็เราไปค้นพบว่าโอเคข้างบนนั้นมีสัญญาณโทรศัพท์มือถืออยู่บ้างเราก็เลยตัดสินใจไปแล้วก็เข้าไปได้เพราะว่าหน้าตาเราเหมือนคนทิเบตแล้วก็เขาก็คิดว่าเราเป็นผู้หญิงทิเบตที่แต่งงานกับคนจีนที่เป็นผัวเมียกัน Yeah, we don't know anybody. That's also difficult condition. So when Limo asked me, who do you want to see? I just said monks.
เพราะว่าเราไม่รู้จักใครเลยที่นั่นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปหาใครที่คิดขึ้นมาในใจได้ครั้งแรกก็คือไปหาพระดีกว่า Because I wanted to know the story from the local side. เพราะว่าอยากจะรู้เรื่อง the authority side. จากด้านชุมชน I got to the monastery and as you can see there is like this. พอเข้าไปในวัดก็เป็นอย่างเงี้ยตอนที่เข้าไป Yeah. Okay. Now I go a little bit to the history because I have to explain this because there is actually a connection between Tibet and Indonesia 1,000 years ago when Indonesia was Buddhist. During the Borobudur period time, Borobudur is the largest Buddhist temple in the world, which is located in central Java. ก็ขอย้อนกลับไปนิดหน่อยถึงความสัมพันธ์ในเชิงประวัติศาสตร์ที่มันมีผลต่อการตัดสินใจของเขาด้วยก็คือว่าย้อนหลังไป 1,000 ปีที่แล้วอินโดนีเซียเป็นดินแดนของศาสนาพุทธโดยที่มีหลักฐานก็คือบุโรพุทโธที่สร้างมาเมื่อ1,000 กว่าปีมาแล้วแล้วก็เป็นพุทธสถานที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกYeah, Borobudur was buried under the earth for 800 years and only rediscovered again around 200 years ago. จริงๆแล้วบุโรพุทโธนี่ถูกถล่มลงมาแล้วก็ถูกฝังอยู่ใต้ดินมาตั้ง800 กว่าปีแล้วก็เพิ่งมาค้นพบเมื่อ200 ปีที่แล้วนี่เอง So we lost a lot of knowledge about that period. เพราะฉะนั้นเราลืมเราไม่มีข้อมูลในส่วนนั้นอีกเลย So in Indonesian history books, usually that period will be called mysterious period. เพราะฉะนั้นในหนังสือตำราประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียเขาถือว่าเป็นช่วงที่ลึกลับของประเทศ Okay, but when I got to Tibet and I met this Lama, Kadang Rinpoche, he said, "Hey, you're coming from Indonesia, so do you know this Lama Atisha?" And I said, "I heard this name Atisha is a priest from India, right? But I never knew that he's a Lama." พอได้เจอพระที่นี่เขาพระก็ถามว่ารู้จักลามาที่ชื่ออันนี้ไหมที่อยู่อินโดนีเซียเขาบอกว่าเขาก็เลยบอกพระว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีลามาไปที่อินเดียไปที่อินโดนีเซีย Anyway, Atisha used to study in Indonesia. There was a very respected Buddhist university during Sriwijaya Kingdom time in Indonesia 1,000 years ago. And he studied from local master named Dharma Kirti for 12 years. แล้วก็ลามาองค์นี้ได้ไปเรียนวิทยาลัยพุทธที่อินโดนีเซียเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วแล้วก็เรียนอยู่กับพระที่ผมฟังไม่ออกว่าชื่ออะไร Anyway, after the study done, he became master himself, and then he was invited by Tibetan king to come to Tibet, and then he founded the school. Anyway, he's becoming a reformer. That's why he's being called Lama. หลังจากที่เขาเรียนจบที่อินโดนีเซียแล้วกลับมาอยู่ที่ทิเบตโดยที่กษัตริย์ทิเบตเชิญกลับมาเขาก็มาสร้างในโรงเรียนที่จะปฏิรูปการศึกษาและก็ทางด้านพระสงฆ์ในทิเบต He founded a school called Kadampa School, which is becoming the origin of the Gelugpa School or Yellow Hat School, which is today Dalai Lama is the headmaster. แล้วก็เขาเป็นคนที่ก่อตั้งสกุลคือสกุลลามะของทิเบตนี่ของพระทิเบตนี่มันมีหลายสกุลอันนี้เขาเรียกว่าพวกหมวกเหลืองมันมีหมวกเหลืองมีหมวกแดงมีหมวกเขียวมีอะไรหลายอย่างแล้วก็พวกกลุ่มหมวกเหลืองนี่ก็ถือว่าเป็นลัทธิที่กว้างขวางที่สุดในทิเบตแล้วก็องค์ดาไลลามะที่เรารู้จักกันก็อยู่ในกลุ่มนี้อยู่ในเซกนี้ Okay, this is a place near the Borobudur temple where Atisha used to spend time there. อันนี้เป็นแม่น้ำที่อยู่ใกล้ๆกับบุโรพุทโธที่พระทิเบตองค์นั้นเคยมา
จำวัดอยู่ Okay. Yeah, this is part of my work, performance based on this knowledge. อันนี้เป็นงานของเขาเองที่สร้างขึ้นมาจากความรู้นี้ที่ได้มา Okay, let's go to Tibet now. The problem in Tibet, why environmentally is very important. Tibet Plateau is known as the third pole and the largest ice field on Earth. Besides that, it's also known as the water tower of Asia. ทิเบตกลับไปที่ทิเบตนะตอนนี้ทิเบตถือว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเหมือนขั้วโลกอีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งนอกเหนือจากที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มีน้ำแข็งอยู่มากที่สุดมีแห่งหนึ่ง Yeah, so more than 2 billion Asians living from the water coming from here through Yellow River, Mekong River. I mean, Chitima already working on Mekong, Salaween. คนในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียกับคนในเอเชียได้น้ำจากยอดเขาหิมาลัยนี่ Yeah, so at least 7 largest Asian rivers originated from in that plateau. อย่างน้อยที่สุดก็มีแม่น้ำใหญ่ๆ7 สายในเอเชียที่เอาน้ำมาจากยอดเขาหิมาลัย So actually, more than 300 million Chinese also living from the water coming from here. ต้องแน่นอนเฉพาะในประเทศจีนมากกว่า300 ล้านคนที่อาศัยน้ำจากหิมาลัย But now with this climate change, the warming of the globe, so the glacier melting, even permafrost also already melting. So this is a very dangerous situation up there if we don't do anything. แล้วก็ในยุคที่เราถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงclimate เปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกแล้วก็ทำให้น้ำแข็งข้างบนนั้นที่เป็นแกลเซียร์ที่อยู่บนหิมาลัยละลายเป็นจำนวนมากซึ่งถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนี่จะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง So besides that, I'm working in this Kam area, right? It's also called Qinghai Plateau, and Qinghai Plateau known for scientists as a plateau of the future of China. พื้นที่ที่ทำในคัมเอเรียเนี่ยก็เรียกว่าชิงไฮพลาโตคือที่ราบสูงชิงไฮซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อประเทศจีนมาก Because it's very rich in natural resources. I mean, you name it from gold, uranium, and the so-called rare earth for your computer and mobile phone, and other minerals. It's all there. เพราะว่านอกเหนือจากธรรมชาติที่กำลังถูกทำลายไปแล้วเนี่ยพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ร่ำรวยด้วยพวกทรัพยากรธรรมชาติเช่นพวกยูเรเนียมโพรเทเนียมทุกๆอย่างที่ทำออกมาสร้างเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็รัฐบาลจีนก็กำลังมองอยู่ Okay, so when I got to Yushu, it was flattened, and then when I met the Lama, the monks, he said, well, actually it's quite dangerous for you to be here because if they find out that you are actually a foreigner, you will be in a very serious trouble. So he sent me to a very remote monastery, which is like 2.5 hours from Yushu, and it's in a village called Lap. Not laboratorium, but sounds like that. พระลาบะองค์นั้นบอกเขาว่ามันอันตรายมากที่ยูจะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐบาลรู้ว่าเป็นคนต่างชาติแล้วเขาก็คงไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเขาเลยส่งให้ขึ้นไปอยู่สูงขึ้นไปอีก2 ชั่วโมงจากยูซูไปอยู่ที่เมืองชื่อว่าลาบ Okay, so this is the scene. ไม่ใช่ลาบลู่แล้วนะชื่อเป็นภาษาของลาบ Scenes from the monastery, so it's a yellow hat school. อันนี้คือเครื่องแต่งกายของพวกลามะหมวกเหลือง And they are celibate.
So since then I have been working with them until today. แล้วก็พระกลุ่มนี้แหละที่ฉันทำงานด้วยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ Okay, so you can see this very special place here because all over Tibet people are not allowed to have Dalai Lama picture, ที่ even นี่เป็น in their house. ถือว่าเป็นพื้นที่ที่พิเศษ เพราะว่าโดยปกติแล้วตอนนี้ในประเทศจีนเขาห้ามรูปของดาไลลามะอันนี้คือรูปดาไลลามะนะฮะไม่ว่าแม้แต่จะติดในบ้านก็ยังติดไม่ได้แต่ที่นี่เขาติดได้ Yeah, so this is a sign that this group of people they have a good position, they have a kind of bargaining position, good bargaining position. That's why they can have this picture in their temple. ซึ่งแสดงว่าในชุมชนนี้เขามีพลังมากพอในการที่จะเจรจากับรัฐบาลที่จะสามารถเอารูปดาไลลามะขึ้นมาติดตั้งได้ Yeah, one of the reason probably because they are the warriors, and when the first occupation happened, they resisted, and then more than 1,000 Chinese soldiers were killed in this area. But of course, there's a lot of Kampas also killed during that time. But then Dalai Lama said, "Hey, we believe in non-violent principles, so please stop it." So they stopped the resistance. ตอนที่จีนเริ่มบุกเข้าไปในทิเบตเมื่อตอน 1950s 40s yeah 50s เมื่อประมาณทศวรรษ 1950 ที่รัฐบาลจีนบุกเข้าไปในทิเบตเพื่อจะยึดทิเบตแต่ตอนนี้ก็ยึดเรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป็นนักรบที่รบกับประเทศจีนแล้วก็ฆ่าทหารจีนตายไปหลายพันคนและพวกเขาก็สูญเสียเยอะแต่เขาก็หยุดเพราะว่าดาไลลามะบอกว่าเราเชื่อในการอยู่ร่วมกันแบบสันติเพราะฉะนั้นให้อยู่สู้รบเขาก็เลยหยุด Anyway, I hope you all also heard a lot of story about it, how difficult is the situation there. So in that kind of situation, I used to work as activist. I'm very rebellious. I'm very critical, right? In that kind of situation, when I'm thinking about my Tibetan friends, I realize I have to develop a different kind of strategy, not like confrontational, not like protest and all this kind of thing. But then I really have to think what to do, right? ฉันคิดว่าทุกคนคงจะรู้ว่าในทิเบตตอนนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างแล้วสภาพปัญหามันเป็นอย่างไรก็คงจะพอที่จะจินตนาการออกแต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นฐานของฉันไม่เคยทำงานที่เป็นแอคทิวิสต์มาทำงานในอินโดนีเซียแต่พอไปอยู่ที่นั่นแล้วเราต้องไปทำงานกับกลุ่มของคนที่อยู่ในสภาพที่แตกต่างไปจากเราเพราะฉะนั้นจะต้องมีการวางยุทธวิธีในการทำงานใหม่ And another difficult fact is that we are not allowed to receive any help from outside. No NGO help, nothing. แล้วก็condition อันหนึ่งเงื่อนไขอันหนึ่งที่สำคัญมากก็คือจะต้องไม่รับความช่วยเหลือจากข้างนอกเลย But fortunately, there are some educated young Tibetan from that village, like these two young women. So they are already studied in university, so then I can really work with them and they can explain my ideas, everything to the local, which is basically do not have science background, education background, so not so easy. ข้อโชคดีอันหนึ่งคือได้รู้จักกับปัญญาชนที่เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยคือผู้หญิงสองคนนี้เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะอธิบายให้เขาฟังว่าเรามีความต้องการอะไรเราจะทำอะไรแล้วเขาก็จะช่วยให้เราไปเอาความคิดของเราไปอธิบายต่อให้กับชาวบ้านทำให้เขาทำงานกับชาวบ้านได้ Yeah, and then they have also the community of artists. These are the community of artists. อันนี้ก็เป็นชุมชนเป็นกลุ่มศิลปินที่ทำงานอยู่ในบริเวณนั้น Yeah, so they can be very helpful as well because they have this language or skill of visual language that I can work with. แล้วก็อันนี้คือกลุ่มศิลปินที่ให้ความช่วยเหลือมากเพราะว่ามีทักษะในการสร้างผลงานได้ดีมาก So this a good situation
accidentally. So I'm bringing this environmental issue because around 100 years ago there was a Lama, Rinpoche, who planted first trees. As you can see, there's a temple, the so-called Mother Tree Temple there, and he make a prediction for the future that this is what we need in the future, planting the trees. อันนี้เป็นวัดของลามะองค์ก่อนที่มาสร้างเอาไว้ที่นี่แล้วก็ได้มีการทำนายไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้จะต้องเป็นพื้นที่ที่สำหรับปลูกต้นไม้ Yeah, but we didn't start with the planting of trees because we don't have money, right? So we started with collecting the garbage. That's the easiest, although at the beginning the monks were resisting because they never touched garbage ever in their life. แล้วก็เราไม่สามารถจะเริ่มต้นด้วยการปลูกต้นไม้ได้เพราะเราไม่มีเงินเพราะฉะนั้นโครงการที่ง่ายที่สุดคือการเก็บขยะที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็พวกพระเองก็ต่อต้านแนวคิดอันนี้เพราะว่าพวกเขาไม่เคยจับขยะเลยในชีวิต Yeah, I had to do my first debate with the monks, arguing about how they have to collect the garbage. เพราะฉะนั้นเลยในทิเบตในพระทิเบตมันมีพิธีชนิดหนึ่งซึ่งเป็นการโต้วาทีกันเขาก็ต้องเข้าไปโต้เถียงกับพระทิเบตเกี่ยวกับเรื่องสำคัญอย่างไรในการเก็บขยะ Okay, this is the monument they built for the Rinpoche who planted the trees. อันนี้คืออนุสาวรีย์ที่สร้างให้รินโปรเจกต์เป็นลามะองค์ก่อนนะแล้วก็เป็นลามะองค์ที่บอกว่ามีความสำคัญอย่างไรในการที่จะปลูกต้นไม้ Okay, this is my first team. This is Limu, my assistant Chinese artist from Shanghai. This is Sanadawa, the translator, the interpreter. This is my first assistant. แล้วก็คนที่อยู่นี่ขวาทางโน้นสุดโน้นก็ทางซ้ายมือสุดโน้นนั้นเป็นศิลปินที่มาจากเชียงไฮ้ที่เป็นผู้ช่วยเขามาตั้งแต่แรกแล้วคนที่สองถัดมานี่เป็นล่ามแล้วก็ที่เป็นพระลามะองค์นี้ก็คือเป็นผู้ช่วยคนปัจจุบัน Yeah, and this is Little Lama, my first friend. แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนคนแรกที่นั่นเป็น Okay, so finally the Lama agreed that they will collect the garbage. But the people really think that the monks are now becoming crazy. คนพระตกลงผลสุดท้ายก็คือพระเห็นด้วยว่าโอเคจะต้องมาช่วยกันเก็บขยะแล้วก็พระก็ลงมาช่วยกันเก็บขยะชาวบ้านก็มองเห็นว่าตอนนี้พระเริ่มจะเพี้ยนแล้ว And the first group of lay people to join this activity, then becoming a little crazy, is the older women from the village. แล้วก็ชาวบ้านที่เข้ามาร่วมเป็นคนแรกเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ที่อยู่ในหมู่บ้าน So this guy, my assistant, he complained that, they think we are crazy. And I said, don't worry, you will be crazy today, but in the future they will think you are a hero. แล้วก็อันนี้เป็นคนที่เข้ามาช่วยเป็นลามะที่นั่นแต่เขาบอกว่าการทำอะไรนี่มันบ้าเต็มทีมันไม่เข้าท่าเลยเขาก็บอกว่าเขาก็เลยตอบไปว่าตอนนี้มันอาจจะดูเหมือนเป็นบ้าอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเธอจะเป็นฮีโร่ Yeah, and this is the Kharing Rinpoche, the Lama, who really support my idea and my work. Without him, maybe it won't be possible. แล้วก็ลามะองค์นี้ก็คือลามะที่สนับสนุนแนวคิดที่จะปลูกต้นไม้ของเขา Okay, so that's the second project is planting tree, of course, because easy for them. I just tell them this is not my idea, this is your Lama's idea. Planting tree is necessary because of blah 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 blah, and then okay, they just go for it. การปลูกต้นไม้ง่ายกว่าการเก็บขยะเพราะว่าบอกเขาว่าอันนี้ไม่ใช่ไอเดียของเรานะเป็นไอเดียของลามะองค์ก่อนเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เดินหน้าได้เลย Yeah, and then the next thing what is important is to bring the
the monastic group to work together with the lay people. This also never happened before. Usually the monastic group is just stay in the monastery, meditating, learning, debating, and then the lay people will come and support them materially or food and everything. But now we need to change it. ความยากลำบากอีกอันหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าพระกับชาวบ้านไม่เคยทำงานด้วยกันเลยพวกพระส่วนมากก็จะอยู่แต่ในวัดแล้วก็ทำกิจกรรมของพระไปอยู่ในวัดแล้วไม่เคยมายุ่งอะไรกับชาวบ้านตอนนี้พระกับชาวบ้านต้องลงมาทำงานด้วยกัน Yeah, it's symbolized by this monks planting tree, the lamas planting tree, but also the leader of lay people also doing the same thing. ก็เลยตอนนี้มันก็เลยทำเป็นสัญลักษณ์ก็คือมีต้นไม้ที่ปลูกโดยลามะที่เป็นผู้นำของพระแล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกโดยผู้นำของชุมชนที่เป็นชาวบ้าน Yeah, so for the first 4 years we have planted like around 230,000 trees. ใน4 ปีนี้เราได้ปลูกต้นไม้ไปแล้ว 200,000 ประมาณ 200,000 ต้น And we, in a way, after second year, allowed to have some money from outside, but very limited amount, because everything is being worked, So we get help from a German friend, 5,000 euro. พอหลังจากนั้นปีที่3ก็เริ่มได้รับอนุญาตให้รับเงินจากข้างนอกได้บ้างแต่ว่าไม่มากนักก็เลยมีเพื่อนคนเยอรมันเอาเงินมาให้ 5,000 ยูโร And it's very, very useful. And then after that, we are continue with the organic farming. This is also the revival of organic farming because since the occupation of the Chinese soldier, the food is all coming from China. So it's kind of processed food. หลังจากที่เราเริ่มทำงานไปได้ 3-4 ปีก็เริ่มมีการปลูกผักปลูกอาหารที่เรากินได้เพราะว่าหลังจากที่ประเทศจีนมายึดทิเบตไปก็เริ่มอาหารทั้งหมดที่เขาเคยปลูกได้กินเองก็กลายเป็นว่าเป็นอาหารที่มาจากประเทศจีนทั้งหมดส่งเข้ามาแต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะปลูกอาหารเอง Yeah, so they begin to produce their own food. ตอนนี้ก็เขาเริ่มทำอาหารกินเองได้แล้ว And they do it collectively. แล้วก็วิธีทำก็ยังเป็นแบบไล่รวมหรือทำเป็นแบบของมูล Also in every houses we started vegetable garden so family can also have their own food, healthy food. แล้วก็เริ่มมีชาวบ้านปลูกทำสวนผักสวนครัวในที่หน้าบ้าน Also in the monastery. แล้วก็ในวัดก็เริ่มปลูกผักปลูกอะไร So by 4 years after we studied, we have already 16 villages joining because of course they understand that this is good for them. 15 or 16. Yeah, 16 villages joining after 4 years. หลังจาก4 ปีมีชาวบ้านเข้ามาร่วม16 คน Yeah, and then the barley as well. I have to tell you a little bit story of the barley because when barley, this barley field, the story goes like after the occupation, Mao Zedong think that wheat at that time price is really good, and so he thinks like, oh, better ask the Tibetan to plant wheat so we can make money, a lot of money, right? But he didn't realize that wheat cannot grow in such altitude, okay? And it's becoming a catastrophic project. More than 1 million Tibetan died of hunger. หลังจากที่ประเทศจีนเข้ามายึดทิเบตเหมาเซตุงคิดว่าถ้าปลูกวีทจะได้เงินดีกว่าให้ชาวบ้านปลูกบาเล่แต่สิ่งหนึ่งที่เหมาเซตุงไม่รู้ก็คือว่าวีทมันปลูกในที่สูงขนาดนั้นไม่ได้ซึ่งหลังจากนั้นมาก็ทำให้คนทิเบตต้องตายด้วยการขาดอาหารเป็นจำนวนมากเพราะมันไม่มีข้าวจะกิน So it was not easy when I suggested them to replanting.
the Bali because they were traumatized. But luckily there was some lama coming from India, you know, with this reincarnation system. Some lama born in India and they have this education, science, the education background, and they understand what these things, and then they ask the people to do, and finally they do. ตอนแรกก็ไปแนะนำไปบอกเขาบอกว่าก็ทำไมเราไม่ปลูกบาเล่ข้าวบาเล่ที่เราเคยปลูกมาแต่ชาวบ้านก็ไม่ค่อยกล้าที่จะทำแต่พอดีมีลาม่าอีกองค์หนึ่งคือในความเชื่อของลาม่าก็คือว่าพระพุทธเจ้าจะกลับมาเกิดองค์ลามะนี่จะกลับมาเกิดใหม่และองค์ลามะองค์นี้เป็นองค์ที่มาเกิดในประเทศอินเดียเป็นคนอินเดียแต่ว่ามาได้เขาไปเอามาอยู่ที่นี่แล้วก็คนนี้เป็นคนมีความรู้หน่อยเขาก็เลยบอกชาวบ้านว่าปลูกที่ปลูกได้เราปลูกเองก็ได้ก็เลยชาวบ้านเริ่มปลูกบาเล่ Okay, this is just showing a picture important because this is how the people learn to make a compost, you know, natural fertilizer. And then my nephew from Indonesia coming to teach because he's expert on permaculture. But these two old women suddenly coming and they say, we know this, you don't have to teach us. But all the young people, they lost the knowledge, they don't do it anymore. อันนี้มีความสำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นวิธีการทำปุ๋ยโดยการหมักไอ้พวกผักพวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้เคยทำปุ๋ยบ้านเราก็มีนะเขาก็ทำกันเยอะแล้วก็ญาติของยานีเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้จากอินโดนีเซียก็จะมาให้คำแนะนำชาวบ้านแต่พอเข้ามาสอนชาวบ้านแล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งเดินมาบอกไม่ต้องมาสอนเรื่องนี้เขารู้เรื่องมานานแล้วเขาเคยทำมานานแล้วก็เป็นว่าอันนี้เป็นความรู้ดั้งเดิมที่คนรุ่นใหม่ไม่รู้ Okay, another important aspect is how the monastic group and lay people can meet on the same sort of level because normally the monastic group is up there and the lay people is down here and they have to always worship. But now with this kind of project, they have to discuss things and they have to manage things, so they have to come together on the same sort of platform and level. And the Lama agree, and then this is the first meeting. This is the oldest leader of lay people. สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระกับชาวบ้านกับประชาชนทั่วไปเริ่มมานั่งคุยในระดับเดียวกันได้เพราะปกติแล้วพระก็จะอยู่สูงกว่าแล้วก็ชาวบ้านก็จะนั่งกราบไหว้อยู่ข้างล่างแต่เนื่องจากว่าจะต้องมาทำงานร่วมกันก็เลยจำเป็นต้องมานั่งคุยกันในระดับเดียวกันแบบนี้ Okay, so since that time on, then the lay people and the monks they can argue with each other. Before it was not possible. เพราะว่ามันก็เลยทำให้พระกับชาวบ้านเริ่มมีการถกเถียงกันเริ่มมีการแลกเปลี่ยนความ So in a way, it's becoming more democratic. ก็เลยมันเหมือนว่ามันเป็นการเป็นจุดเริ่มต้นของการมีประชาธิปไตยเข้ามาอีกครั้งนึง Yeah, and this is one of the leader of some villages. นี่ก็เป็นนี่เขาก็เป็นผู้นำชาวบ้าน Yeah, like people. Okay, another project, last one, not the really last one, but okay, last that already done is so-called Yak Bank. It's to help the nomad. Okay, we almost done. To help the nomad because the nomad also is very in serious trouble. As the beginning, the government has the program to control the nomad. Of course, nomad going everywhere. Are they Tibetan? Yeah, they're Tibetan. นี่เป็นกลุ่มชาวทิเบตที่เขาไม่อยู่เป็นที่เขาจะไปเรื่อย Okay, so the government resettled them because, of course, you know, nomad is going everywhere, hard to control. So resettled them, but then it turned into a catastrophe because it didn't work. The nomad cannot adapt to lifestyle, modern lifestyle. So they is becoming drunken and really desperate. ก็คงเหมือนกันกับที่อื่นที่ว่ารัฐบาลพยายามที่จะไม่ให้กลุ่มคนที่เคลื่อนย้ายไปเนี่ยให้อยู่ในที่ก็เลยจับเอามาอยู่เป็นที่แต่ว่าเขาปรับชีวิตเข้ากับการอยู่เป็นที่ไม่ได้มันก็เลยมีปัญหาเยอะแยะโดยเฉพาะพวกที่ไปอยู่ใกล้เมือง
แล้วก็กลายเป็นขี้เมาบ้างอะไรบ้างปกติพวกนี้เขาก็จะเดินทางไปเรื่อย Yeah, so this is the project to revive the nomadic culture and lifestyle, and this is in terms of environmental issue. This is very important because this is how people can keep the balance of ecology up there in the plateau by having this nomadic lifestyle. เราในขณะเดียวกันเราก็ต้องกลับไปมองดูว่าไอ้ชีวิตของคนที่เคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศบนภูเขามากจากการเคลื่อนย้ายของพวกเขาแล้วก็เพราะฉะนั้นการที่นำเอาชีวิตที่เคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆแบบนี้มันทำให้ฟื้นสภาพนิเวศของพื้นที่นั้นกลับมา Okay. Anyway, after 4 years, we've been doing this. All this project underground, just like do it, and very little money support from outside because it's not possible. But anyway, they really seriously. I'm very happy to work with them because they are very reliable. They are very honest. There's no corruption, and also very disciplined. So everything goes really well, really good. And finally, of course, the government see that this is something good, not only for the Tibetan, but also for the Chinese who lives up there. And then on the 4th year, the government approve and support the project until now. โครงการนี้ได้ดำเนินมาจนกระทั่งถึงปีที่4รัฐบาลเริ่มมองเห็นความสำคัญของการทำงานในโครงการนี้แล้วก็หันเข้ามาให้ทุนสนับสนุน Okay, so they have solar panel. It's from government. They have now support on yak bank and so government give yak, so they have collective farming nowadays and collective organic farming as well. And then also the water. Now we are there to work on water. Because that's the most important thing actually in regards to this project. อันนี้คือโซล่าแพนเนลเป็นโซล่าเอเนจีที่รัฐบาลจีนมาสร้างให้ทุนมาสร้างแล้วก็มาสร้างให้ด้วยแล้วนอกจากนั้นก็ยังยอมให้ชาวบ้านทำปลูกออร์แกนิกฟาร์มนะทำปลูกพืชไร้สารเคมีแล้วก็ทำปุ๋ยโครงการทำปุ๋ยก็เริ่มให้ทุนแล้วตอนนี้สิ่งที่กำลังก้าวต่อไปก็คือเริ่มมาทำงานกับเรื่องน้ำ So because now it's approved and supported, of course Tibetan they're not doubt anymore, so they all go for it. Now everywhere in at least come area, and then we'll go to another area soon. And just for information, because of this support, for example, the trees that have been planted now is more than 1 million trees up there. แล้วก็เพราะว่ารัฐบาลเริ่มหันเข้ามาให้ไม่นอกจากไม่ต่อต้านแล้วหันเข้ามาสนับสนุนทำให้ชาวบ้านเข้าร่วมมากตอนนี้เราปลูกต้นไม้ได้มากกว่า1 ล้านต้นแล้ว And just a few days ago, there's a very, very good news because the Chinese government make an announcement that within next 4 years until 2020, they will make 1/4 of the country for becoming forest again. ข่าวดีที่เพิ่งได้มาในช่วงนี้ก็คือว่ารัฐบาลจีนได้ประกาศออกมาแล้วว่าภายในปี 2020 พื้นที่นี้จะป่าจะกลับคืนมา Okay, so my little friend just saying to Chiche and myself to saying to Chiche, meaning thank you. ทูจิเจนแปลว่าขอบคุณครับ Yeah, now it's 10 minutes past 12. Our program is until 12:30, but we sort of have a long. We were late in our started. It's not a long presentation, but because of we are late. What do you think if we have a little break now? Maybe 5 minutes. And then we come back and have 2 more presentations. Yeah?
Agree? Okay. You agree with 5 minutes or you agree with the break? With 5 minutes. Okay. Okay. And also later on, I will announce the performance of a day. Okay. Okay. Now the new project of Jeremy Sentosa. Yes, my new project. Thank you. This is my dream project. Okay. Thank you for the schools and especially. Hopefully not your wife. I got it. Sorry. It's okay. No worries. Oh, you can take another 5 minutes. Okay. Thank you, Chumpong and P. Chumpong and the schools and all the organizers to make this happen. Yeah. Very happy. And I'm very happy to be here. ขอบคุณพี่ชุมพลขอบคุณมหาลัยขอบคุณทุกๆคนที่ให้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้มาพรีเซนต์งานที่นี่ Yeah. So actually, the first time I came to Bangkok is after my army, and then I was asked to come to this conference. It's called Performance Conference. It's in 1997. That's the first time where they hold the first performance conference. Right. ครั้งแรกที่เข้ามาร่วมอะไรในกรุงเทพนี่ก็คือเมื่อปี 1997 ที่เรามี performance conference ครั้งแรกในกรุงเทพ And after the performance conference, I went with them to Kanchanaburi where they're fighting for forest, A1 forest that is going to cut by a pipeline by the PPT company. Where? In Kanchanaburi. หลังจากนั้นมาก็ไปร่วมกับกลุ่มที่ต่อต้านการเดินท่อแก๊สที่กาญจนบุรี And from there, I saw the communities and how they work with the communities and talk to the communities and having a lot of meetings. It was really serious, and I really like what they've been doing. แล้วก็การที่ไปดูงานขององค์กรที่ทำงานร่วมกับชาวบ้านที่ต่อต้านการเดินท่อแก๊สก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมามาก And that was organized by Vasan Syndicate here, Vasan and P. Paisan as well. All of us, and I think with Ray as well, we all went up to see what's the situation in the forest and what had been done and what of the mountain top have been cut down, things like that. แล้วก็อันนั้นก็คือคนที่organize ในเวลานั้นก็คือวสันต์สิทธิเขตแล้วก็ไพศาลขุนบางช้างแล้วก็เลนแล้วก็เราก็ได้เข้าไปในพื้นที่ที่เป็นป่าที่จะถูกตัดแล้วก็เป็นการเดินท่อแก๊สมา So actually, all these years I've been very inspired by our neighboring country like Indonesia, Thailand, especially Thailand, or Vietnam, or even China, and because of their influence about community art, I kind of fall into this Pulau Ubin in 2010. เพราะว่าเราการที่ได้รู้จักกับกลุ่มเพื่อนศิลปินที่ทำงานชุมชนที่หลากหลายในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามหรือประเทศไทยหรืออินโดนีเซียก็เลยทำให้มันเกิดปูโรอูบินขึ้นมา In 2010, we started off a project in. Actually, it's not a project actually, and this is the island in Pulau Ubin. อันนี้คือเกาะปูโรอูบิน Yeah, and this is our dream island in Singapore, and it's
Ultimate Singapore with Sentosa. Yeah, one night you pay like for how many nights? Yeah, you pay like 1,560 USD. Yeah, for 8 days. Yeah, yeah. อันนี้ก็คือความฝันของสิงคโปร์คือเซนโตซานะที่จะต้องคนที่จะไปที่นั่นจะต้องจ่ายอย่างน้อย 1,870 US ดอลลาร์ And this is Sentosa, and this is my dream. Yeah, I hope you don't have to pay so much to come here. And but that's why this is in front of the Singapore. Okay, this is another island. Sentosa is another island, and it's in front of the Singapore. เซนโตซานี่เป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเกาะสิงคโปร์ And Pulau Ubin actually is the back of Singapore. แล้วก็ปูโลบินเป็นเกาะที่อยู่ก้นสิงคโปร์ And we are standing here is Malaysia, and here is Singapore actually. Below is ข้างบนนี่เป็นมาเลเซียข้างล่างนี่คือเป็นสิงคโปร์ As you can see here is this is can I get bigger? Big times. Okay, so this is Pulau Ubin, and this is Singapore, the mainland, and Sentosa is this one, and this is army camp. Okay, I'm telling you the secret now. You can attack Singapore anytime, yeah. So this is the army camp. This is where all the commandos is, and so is all the commandos in Malaysia. This is where the camp is. This is what we know. Okay. นี่ตรงนี้นี่เป็นมาเลเซียแล้วก็เป็นชายแดนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสิงคโปร์อันนี้คือปูโลบินอันนี้เป็นค่ายทหาร And this one is นี่คือ Sentosa. So it's in front of us, yeah. So it's like a front gate, and our backyard is this, yeah. This is our backyard. Okay. There's a lot of rubbish there. Okay. อันนี้คือบ้านที่ปูโลบิน Yeah. This is Pulau Ubin. Okay. This is Sentosa. Okay. Yeah. This is Universal Studio, casino, whatever you name it, they have it like you know. อันนี้คือเซนโตซา This Sentosa, yes. มีดิสนีย์แลนด์มี Universal Studio มีอะไรทุกอย่าง Yeah. And this is Pulau Ubin. อันนี้คือปูโลบิน So over there, there's no electricity here, no water. ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำ Yes. Yeah, the water from the well. เราต้องตักน้ำขึ้นมาจากบ่อ And most people run their electricity by generator. ชาวบ้าน Diesel and ชาวบ้านมีเครื่องปั่นไฟใช้เอง so I've been working in this island for last 6 years from 2000 actually 7 years 2010 to 2000 to today. ก็มาเริ่มทำงานในเกาะนี้ตั้งแต่ 2010 And these are the places that you can see is still worse than maybe Thailand. สภาพก็ยังดูเป็นแบบล้าหลังอยู่มาก And the things about there is like there's the jetty, yeah, and yeah, there's is and the wild boar is over there. The ยัง pigs. มีหมูป่าอยู่ Yeah, this one, yeah, yes, yeah, it's very tasty. อร่อยมาก Yeah, but there's somebody in the village that actually control the wild boar population. So sometimes we get special meat. เพราะว่ามันจะต้องมีการควบคุมจำนวนปริมาณของหมูป่าเพราะฉะนั้นเขาก็มีการฆ่ากันบ้างก็เลยทำให้เราอาจจะมีเนื้อหมูป่ากินบ้าง So in the island there's 37 family left. ในเกาะนี้มีอยู่ทั้งหมด37ครอบครัว And in this island there's a lot of animals. Recently, then because you're not allowed to catch them, yeah, it's 50,000 if you caught any of the animals, like even ถ้าเราไปจับสัตว์ป่าหรืออะไรที่นี่จะโดนปรับ50,000 เหรียญเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีสัตว์กลับมาอยู่ที่นี่กันเยอะ
And it used to be a quarry, a stone quarry, and now they stopped mining the stone, and most of the stone was built houses, HDB houses or apartment houses in Singapore. แล้วก็ในเกาะนี้เคยมีเหมืองหินนะฮะแล้วก็เขาก็ขุดเอาหินไประเบิดเอาหินไปมันก็เป็นสภาพเป็นแบบนี้แล้วก็มีเป็นที่อยู่เป็นเหมือนอาคารอพาร์ตเมนต์สำหรับคนงานที่มาระเบิดหินพัก And the idea of the government have the idea for Pulau Ubin is to be like an adventure island because อันนี้คือแนวคิดของรัฐบาลที่จะพัฒนาปูโรวินให้เป็นเมืองท่องเที่ยวแบบนิเวศ And if you go to Singapore, I think it's the best island to go because it don't cost you $1,560 US. มันน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุดเพราะว่าคุณไม่ต้องไปจ่ายเงินเป็นพันเหรียญ You can camp there for free. Yeah. แล้วก็ไปสามารถที่จะไปปักแคมป์ที่นั่นได้ And if you are staying in Singapore, the hotel costs you like $120, maybe more US dollar. ถ้าไปพักโรงแรมในตัวเมืองสิงคโปร์ก็อาจจะต้องเสียเงินคืนนึงประมาณ120 เหรียญ And there's a lot of still there's some farming here. It's a fish farm there where they actually grow keep fish. แล้วก็มีเขาเรียกอะไรบ่อปลาหรือว่าอะไรที่เขาทำประมงปลาอยู่แถวชายหาดที่มีอยู่ So the place is like only 37 family and it was very cheap to rent. เพราะว่ามันมีชาวบ้านอยู่ที่นี่แค่37 ครอบครัวเพราะฉะนั้นราคาเช่าอะไรต่ออะไรก็ยังถูก Yeah, we decided to go to Pulau Ubin because I was in the artist village before, and we decided to find a place where it's like a village, and there's less people. We can do our art and things like that. From 2010, then from 2011, some of us decided, like me, Kai, and Leewen, we rented a space. We decided. Leewen decided to have a residency program, which actually a lot of us do not agree because we want to use it for our own space rather than give it to the government or National Art Council to give us the money to run the residency program. Yeah. เพราะว่าผมเคยอยู่กับArtist Village มาก่อนแล้วเราก็มีไอเดียกันว่าเราน่าจะสร้างArtist Village ขึ้นมาเหมือนกันพื้นที่ที่จะทำArtist Village ขึ้นมาแต่ว่าเป็นแนวคิดร่วมกันของไคแลนด์รีเวนแล้วก็ตัวของเจอร์มี่เองที่คุยกันว่าอยากจะสร้างโครงการแบบนี้แล้วก็รีเวนเสนอให้ทำArtist in Residence ขึ้นมาในสิงคโปร์ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยเขาคิดว่ามันแพงเกินไปที่เราจะเอาเงินของรัฐบาลมาทำ residency ทำไมไม่เอามาพัฒนาทางด้านพื้นที่ศิลปะแบบนี้ And this is now the current space in Pulau Ubin. This is where we own this. We rent this space now. มันก็เลยเกิดมาเป็นโครงการในปูโรโอบินอันนี้คือบ้านที่เขาไปเช่า And behind here, actually, this is all rubbish, and we have a garden behind here, and มีสวนอยู่ข้างหลังบ้าน and this Harry Dono actually did a workshop there, and we make a workshop for they came and collect a lot of rubbish and make into art, like alchemists. Harry Dono เคยไปทำโครงการที่นั่นโดยที่เก็บเอาขยะมาแสดง And we decided to have this overseas artists coming in, and the first year we get like overseas and local artists to come in, but the first year we got a lot of overseas artists instead of local artists. ตอนแรกเราคิดว่าจะทำอันนี้สำหรับศิลปินในท้องถิ่นในสิงคโปร์เองแต่ปรากฏว่าพอเปิดขึ้นมาแล้วมีศิลปินจาก
จากต่างประเทศมากันเยอะแยะ And the first time when we were there, we actually do not know how to live like a villager. You know, it's like we got no beds, we got no water. Our water have to pump every 3 days, and there's no electricity. We had to use candle or oil at that time. The first time, this become Vichukon John, and he took part in the first one, and he made the bed for himself. ตอนแรกที่เราย้ายเข้าไปที่นั่นครั้งแรกเราไม่รู้จะจัดการยังไงกับชีวิตที่จะเข้าไปอยู่ที่นั่นที่มันไม่มีไฟฟ้าไม่มีที่นอนไม่มีน้ำไม่มีอะไร แล้วก็คนไทยที่เข้าไปร่วมในโครงการครั้งแรกนั่นก็คือวิชุกรตังไพบูลย์แล้วเขาโครงการเขาคือไปทำเตียง And after that, I was running by myself with because I think Kai is too busy with the girlfriend and Leon is too busy with traveling, and so for me, I quit my teaching job to concentrate on this, and we run it for since 2011 to 2016. ตอนนี้ก็มีผมคนเดียวที่เป็นคนดำเนินการอันนี้เพราะว่าลีเวนก็สุขภาพไม่ดีแล้วก็ใครเองก็มีครอบครัวมีอะไรทำให้เขายุ่งที่จะยุ่งมากพอที่จะเข้ามาทำงานอันนี้ไม่ได้ผมก็เลยลาออกจากงานสอนแล้วก็มาทำอันนี้เต็มเวลาคนเดียว And when I start together my own team with first time was with me, Riff, and Jason, Riff, and Jason Lim, and no Jason Lee, and we try to have exhibition over at the island. This is Jun Han. He's a photographer, and he want to build a dark room in the island. And we were laughing away. I said, at night is a big island dark room. You can't see anything. I said, really? Yeah. So he did this dark room without any using any cloth and anything. You know, it's just, yeah, you can use totally dark. แล้วก็อันนี้เป็นศิลปินเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มาที่นี่เพื่อที่จะมาทำห้องมืดที่จะอัดภาพเพราะว่าพอกลางคืนที่นี่ไม่มีไฟฟ้ามันก็มืดกว่าไม่ต้องสร้างอะไรเป็นพิเศษขึ้นมา And he showed it in the jetty where he put his work on the pillar, his photograph on the pillar, using his own develop his own photograph and put it on the pillar of the jetty, and anybody can pick it up for free. แล้วเขาก็อัดรูปขึ้นมาใส่ลงบนหมอนแล้วทุกคนก็ใครอยากได้รูปก็หยิบหมอนไป And we also bring the works actually this work by Zhang Kesing and Margaret Chan. They stay there actually for 3 months, and they have they did not show they did the work in Pulau Ubin, but we show in the city. We want to know letting other people in the city know about what you can do or what is the possibility of making art in the island. อันนี้เป็นผลงานของมาร์เกเร็ตชังจากประเทศจีนแล้วก็เรานำเอาผลงานพวกนี้ไปแสดงในเมืองสิงคโปร์เพื่อจะให้คนพวกกลุ่มศิลปินในสิงคโปร์รู้ว่าอันนี้สามารถทำขึ้นในเกาะพูลูอาบินได้ And on top, this is the city, and this Pulau Ubin. There's the difference between these two places. This is the highest point on Pulau Ubin actually. ก็จะมีความแตกต่างระหว่างใน performance อันเดียวกันแต่ว่าทำใน2ที่อันนึงก็ทำในตัวเมืองสิงคโปร์อันนี้ทำที่พูลูอาบิน So and this show the best of the difference within a developed country and a developed island and a non-developed island. อันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะเห็นถึงเกาะที่พัฒนาแล้วและเกาะที่ยังไม่ได้ถูกแตะต้องเลย And this is another Japanese artist, Uzuru Madewi, who stay in Singapore, and he make music and collage for this residency program. อันนี้เป็นศิลปินญี่ปุ่นชื่อยูซูรุซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่สิงคโปร์อยู่แล้วก็เขาเป็นนักดนตรีทำดนตรีแล้วก็ทำหนังสือทำคอลลาจทำอะไร
and we also actually in our program we invite all kind of artists and musicians, writers, or even ceramics and anything that is do with art actually. And so we got Mike Cooper, who is a musician who do a project on sound Mac in Singapore. แล้วก็มีคน They know ที่ in เข้ามาร่วม Ireland, in ก็ Pulau คือ Ubin, ไมค์คูเปอร์ซึ่งเป็นนักดนตรีชาวอังกฤษก็มาสร้างงานที่นี่เหมือนกัน So you actually can download from our website. There's the various part where you walk and you can hear the music or the sound they're coming out. แล้วก็ Yeah, the sound more like not music. It's music to me because the birds and the animals and he told me that he actually Mike Cooper actually told me that when he tests the pollution of the sound, he say of the island in Pulau Ubin is equivalent to the sound pollution in the traffic in the city. It's the same. ว่าก็เขามาทำแผนที่อันนี้แล้วก็ใส่อะไรพล็อตเอาไว้ว่าที่ไหนที่มันเป็นที่มีเสียงดังแต่ว่าเสียงดังที่เกิดขึ้นที่นี่กับเสียงดังที่เกิดขึ้นในเมืองมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่เหมือนกันเสียงดังในเมืองมันเกิดขึ้นจากการจราจรเกิดขึ้นจากอะไรต่ออะไรแต่ว่าเสียงดังที่นี่มันจะเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงสารพัดซึ่งมีความดังระดับของความดังเท่ากันกับในเมือง And this word is by Mike Chang, who is also Taiwanese who live in work in Singapore. And actually, in our program, in our residency, we did not force the artists to make any artworks. Actually, we did not want the artists to make artworks. You can just live for experience in 1 month, live in this island, and you enjoy yourself. And if you want to make artwork, then we'll support you totally. And usually, we have a show after the residency. The compulsory is to have just one artist talk. แล้วก็จริงๆแล้วเราไม่ได้กำหนดว่าศิลปินจะต้องมาสร้างงานที่นี่คือไม่ทำอะไรก็ได้มาอยู่เฉยๆก็ได้แต่ว่าถ้าเขาอยากจะสร้างงานเราก็มีพื้นที่ให้แสดงในสิงคโปร์แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาร์ติสต์ต้องทำก็คือการมีอาร์ติสต์ทอล์ก and most of the artists actually make some works and we're quite happy but of course we have to work for them exhibition and everything and then they took up they are more interested in making the art rather than also getting to know the community and most of the time they stay there and the local will ask them, are you going back today to Singapore? And no, we're going to stay. So most of the local know all my artists. And when my artists or the artists who do the residency and the people who have do residency in the island will always come back and they know everybody, like the bicycle guy, the wild boar, the hunter that hunt the wild boar, and the durian picker and the Malay village and because it's take 4 hours to walk around, but on the bicycle it takes like 2 hours. ปกติแล้วถึงเวลานี้ในชาวบ้านทุกคนก็รู้จักว่าที่นี่เป็นอะไรแล้วก็อาร์ติสต์จะมาอยู่ก็ชาวบ้านก็ยอมรับแล้วการถ้าหากว่าจะไปเดินเที่ยวในเกาะมันจะใช้เวลา4 ชั่วโมงแต่ถ้าใช้จักรยานมันก็ประมาณชั่วโมง And this was supported by this Artist Village. We organized by Artist Village. National Council give us a lot of money, and but it doesn't enough for 1 year as usual. And so we get arts fund, and then we get this is our sponsor for our solar panels. Actually, we are running now after in 2012 we have solar power, and we get our own generator. And we do up the house, and we got fan, and but we got like a portable internet, and but the internet always switch to Malaysia and Singapore to Malaysia, and so our internet connection is not really good. And these are the people that support us, even the substation. อันนี้ก็เป็นองค์กรที่สนับสนุนเรา
รวมถึงเซอร์วิสซึ่งทำสนับสนุนระบบโซล่าเอเนจีทำให้เรามีไฟฟ้าใช้เริ่มมีอินเทอร์เน็ตแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ And so for us now, we for this year, we're still running our program, and we have this is the last thing. So in this year, we stop applying for any grant, and we try to go self-sustained. But we got a bunch of for this year we got grant. Sorry. ปีนี้เริ่มได้เงินเป็นก้อน And it's very complicated how we get our grant. At first they did not approve, then they approve again, then they do not approve. Then we write a letter, and because this one is in the news. I can say this: the government National Art Council built a rubbish bin for 800,000, but they give us only 50,000. So Pulau Ubin versus rubbish bin. When we wanted to say that, they said, okay, hold on, we can still support you in some way. So we get some money this year. So we're going to do only, and they only allow us to do local artists. รัฐบาลสิงคโปร์มีงบประมาณที่จะสร้างที่เก็บขยะ 800,000 ถังขยะแล้วก็จะเอามาให้ที่พูโรบินนี้มีงบประมาณที่จะให้พูโรบินสำหรับ 15,000 อันเราก็เลยบอกว่าแค่นั้นมันไม่พอหรอกมันก็จะทำให้พูโรบินกลายเป็นที่ทิ้งขยะไปรัฐบาลก็เลยเริ่มให้เงินมามากขึ้น And so this after this year, we try to end. We just got the grant in end of August, and we try to use all the money this year. Hopefully, we can pay 2-year rent, the next 2-year rent, and we're inviting all the artists to come to the island and experience life in Pulau Ubin without like really traditional. Kampong, we call it village houses, where maybe you have to use your wood to cook your rice or your food, and we getting permaculture people to help us to grow our vegetable. We are not like what Yani have been doing. I really appreciate Yani to could get all this done and all this environmental issue, And for us, we're still facing a lot of problems. The government do not support us at all, but we're still doing it. And actually, for us in the island, you can go naked actually. Nude. I don't call it naked. I call it nude. Yeah, you can go nude. Doing performance, you can burn. You can burn anything you want. Yeah, because you can burn my sculpture. Burn my sculpture, go down the street, then come back again, and nobody care. Because there's only 37 family, and there's only 2 policemen. Two policemen in the island. คือโครงการที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นโครงการที่ทำให้เขาสามารถที่จะมีเงินค่าเช่าบ้านที่อยู่ได้อีก2 ปีแล้วก็สามารถที่สนับสนุนศิลปินให้เข้ามาทำงานอยู่ที่นี่มาพำนักอยู่ที่นี่ได้ไปเรื่อยๆนอกจากนั้นที่นี่มันดีอยู่อย่างคือจะทำอะไรก็ได้จะเผาไฟจะอะไรก็ได้เพราะมันมีคนอยู่แค่37 ครอบครัวแล้วก็มีตำรวจอยู่แค่2 คนในเกาะนี้เพราะฉะนั้นจะแก้ผ้าเดินรอบเกาะก็ได้ไม่มีใครว่าอะไร Yeah, and if you have any performance that you cannot do in your country, you can come to the island to do. I welcome you all. แล้วก็ถ้าอะไรที่ทำในประเทศคุณไม่ได้ก็มาทำที่นี่ได้ Yeah, because we no need to apply license. เพราะเราที่เกาะนี้เราไม่ต้องขออนุญาตรัฐบาล And the village, I've been working there for 6 years. They know that I'm an artist, so everything I do is okay. เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นรู้แล้วว่าพวกเราที่มาเป็นศิลปินเพราะนั้นอะไรที่เราทำก็เป็นศิลปะหมด And because the last 2 weeks we did a performance there, somebody were playing and we were using fire, and I think this is really a place to develop, and that's what we hope one day that maybe we go independent as an island.
สิ่งที่เราสร้างความหวังเอาไว้ก็คือว่าเกาะนี้อาจจะเป็นอาจจะได้รับอิสรภาพเป็นเกาะที่ไม่ได้ขึ้นต่อใครในอนาคต And this is my new development. แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นก็จะเป็นงานพัฒนาของเขาแข่งกับเซนโตซาto compete with Sentosa. Yeah, we are competing with Sentosa, so all the artists are welcome to support me, and we will take you. ขอเชิญศิลปินทุกคนมาสนับสนุนโครงการของเขาโอเค Okay, thank you. Thank you. Yeah, I think maybe this is a time to make an introduction, self-introduction to all the students. ขอไม่รู้มีนักเรียนศิลปากรอยู่ในนี้ป่ะยกมือหน่อยมีไหมครับใครศิลปากรยกมือเลยครับยกสูงๆเลย This is a student for to introduce a name. It's too much, you know, so they know. And we also have Waris Misloni here who will run the workshop tomorrow. Waris อยู่ที่นี่นะฮะที่เขาจะทำ workshop พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ Eva Maria over there also workshop tomorrow นะand Christian Obermeier. We have from Austria. Yeah, Austria. You're from Malaysia. Oh, you're from Finland. Yeah. Where are you from? From the U.S. But Finland, Malaysia. Yeah. Okay. From Malaysia. From Malaysia. Yeah. Singapore. Philippines. Indonesia. Myanmar. Laos. Yeah, and เดี๋ยวไปถามชื่อเราเองJapan. From Korea. Taiwan. And Taiwan. Vietnam. Where is Vietnam? Bangkok. จากกรุงเทพก็ไม่มีแค่ผมจากจังหวัดน่าน How about Korea? Okay. And tonight, before the performance, maybe right after the second sessions, I would like to meet all the students. We were getting to know each other a little bit and to make the time for our more serious meeting tonight. นะคืนนี้เราวันนี้พอหลังจากประชุมอันที่2เสร็จนะเซสชั่นที่2เสร็จอยากจะเจอนักเรียนทุกคนหน่อยแล้วเพื่อที่ว่าเราจะได้นัดกันว่าคืนนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกันเนาะเอาอย่างนี้กันแล้วกัน Okay. Well, I think I have to move on. Otherwise, we will not eat. This is already 1 o'clock. But anyway, we have the last speakers. Liu Kung Yu from Malaysia.
in Bangkok, the conference go very smooth because we have the simultaneous translation, but here we don't have the simultaneous translation, so we have to, yeah. Can someone help me to? I only want the image in the Slideshow. Slideshow. I press slideshow and I Go to slideshow. go right to the left hand side, the one that says from the beginning. Sure. From beginning. It's okay. Okay, sorry, I use Mac and my friend call me Mac Hall, so I don't know how to use it. Good afternoon now. Good afternoon, everybody. Thank you, Kumpon and Ray, for this chance for me to present. But I will keep it short and because we all want to go for lunch. I am actually very reluctant to present this, and I actually has a long kind of like discussion and argument with Ray that he wanted me to present this project that I did in Penang, but I think it's not relevant because this is a conference about performance art, and the work that I do is actually, it's not arts per se, it's actually a cultural, it's a project that promote cultural related event, and so Look at. oh sorry I forgot the งานจริงๆแล้วไม่ค่อยจะมั่นใจในการที่จะนำเอาโครงการนี้มาเสนอที่นี่แล้วก็ถึงแม้ว่าจะรู้สึกขอบคุณที่ให้โอกาสมานำเสนอเพราะคิดว่าโครงการนี้ไม่เกี่ยวกับ performance ไม่เกี่ยวกับแต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรม So firstly, I wanted to kind of give you a background about my work. I was trained as a graphic designer, then I moved on to be a visual artist. At the same time, I work with theatre. I also work with community. I design programs that use art sets of tools for young children, school children, to do research in the community to learn more about their culture and heritage. ก็ก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวโครงการก็อยากจะให้รู้จักตัวผมหน่อยนึงเป็นโดยพื้นฐานแล้วเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ไปทำงานทางด้านงานกราฟิกแล้วก็มาทำงานทางด้านการละครแล้วก็มาทำ visual arts แล้วก็การที่ทำมาเกี่ยวข้องกับชุมชนการพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะเยาวชนสอนให้เยาวชนพยายามที่จะไปทำวิจัยเกี่ยวกับวัฒนธรรมในชุมชนของเขาในพื้นที่ของเขาในเมืองของเขาเพื่อจะให้เขารู้จักตัวเอง I work as an independent artist. I do not have an organization, and I work with NGOs. I work with organization where they do program with school children or they do program in the community. ผมทำงานเป็นศิลปินอิสระไม่ได้มีองค์กรของตัวเองแต่ว่าไปร่วมกับองค์กรอื่นๆที่เขาต้องทำงานกับเยาวชนหรือเขาทำงานกับชุมชน So I would like to share this project with you, which is called Heritage Celebration. I was invited to be the festival director and co-program director for this project. The year 2013 and 2015, so it's like a 3 years period of time. เขาได้รับเชิญให้เข้าไปเป็นผอเป็นผู้อำนวยการของโครงการในเฟสติวัลอันนี้นั่นก็คือ Heritage Celebration จะแปลว่าอะไรแปลว่าการฉลองบรรพชนมันเป็นอะไรที่เป็น heritage เป็นเรื่องมรดกเหมือนมรดกไทยอ่ะนะอันนี้เป็นมรดกของเขา So Heritage Celebration is a yearly celebration initiated by Penang State Government to commemorate the inscription of Georgetown as a UNESCO World Heritage Site on 7 July 2008, and the celebration is a celebration of the living heritage of Georgetown.
is multicultural practice, traditional food, arts, craft, and cultural festival. เพราะว่าเมืองจอร์จทาวน์ซึ่งอยู่ที่ปีนังได้รับการยอมรับให้เป็น World Heritage แล้วก็เขาก็เลยมาฉลองกันเป็นโครงการ3 ปีที่จะทำเป็นเวลา3 ปีเพราะว่าจอร์จทาวน์เป็นเมืองที่มีคนหลายเชื้อชาติมีวัฒนธรรมผสมปนเปกันหลายวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะกลับเอาวัฒนธรรมเหล่านี้กลับขึ้นมา So the site actually is not very big, but the most exciting thing about this area is it comprises of many different ethnic groups with different religious background. In Malaysia, when we work in community, this is one of the things that we need to address about ethnic group from different religious background, different race, and how do we create work that actually cater for different needs, yeah. And so you can either take it is very challenging or actually is very exciting at the same time. ถึงแม้ว่าพื้นที่มันจะไม่ใหญ่มากเป็นพื้นที่เล็กๆของปีนังแต่ว่ามันน่าสนใจเพราะว่ามันมีคนหลายเชื้อชาติที่อยู่ในนั้นการที่เราจะทำอาหารในพื้นที่ตรงนี้ก็ต้องคิดถึงคนที่จะกินอาหารที่แตกต่างกันในพื้นที่อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโครงการนี้แม้ว่ามันจะน่าตื่นเต้นแต่ในเวลาเดียวกันมันก็ท้าทายมาก Okay, these are some of the organizations that we work with. Because it's a state government project, so they work with groups within the inner city, and to give you an idea of the demographic concentrated in this small site. In terms of race, they are Indian, Malay, Chinese, Siamese, Portuguese, and Burmese. Yeah. ในพื้นที่นี้แม้ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆอันนี้คือองค์กรที่เขาทำงานด้วยซึ่งเป็นองค์กรหลายของเชื้อชาติมากเป็น NGO มากเป็นอะไรบ้างปนกันหลายอย่างในพื้นที่ตรงนี้มันมีทั้งคนที่เป็นมาเลย์คนจีนคนจีนไซมิสแล้วก็คนไทยด้วยไซมิสด้วยแล้วก็พวกโปรตุเกสพม่าก็มีนะฮะAnd in terms of religion, they are Hinduism, Taoism, Buddhism, Muslim of course, Christians. มีทั้งศาสนาฮินดูศาสนาเต้าศาสนาขงจื้อศาสนาคริสเตียนก็มีมุสลิมก็มีอยู่ปนกันในพื้นที่เล็กๆ And within the race itself, like the Chinese, they are Chinese who are Buddhist, they are Chinese who are Taoist, and also they are Chinese who are Christian. แม้แต่ในกลุ่มคนจีนเองก็มีคนจีนที่นับถือศาสนาเต้าศาสนาเต้ามีการนับถือศาสนาพุทธนับถือศาสนาคริสต์ And the Indian community, they are Indian Muslim, and they are also Indian who are Hinduism. ในกลุ่มคนชนชาติอินเดียก็มีทั้งที่เป็นฮินดูและเป็นมุสลิม And Thai and Myanmar mainly Buddhism. คนไทยกับคนพม่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นศาสนาพุทธ And Portuguese are Christian or Catholic or Protestant. พวกโปรตุเกสก็จะเป็นคริสเตียนหรือเป็นโปรเตสแตนต์หรือเป็นแคทอลิก And each race also divide into also a category of ethnic group. แล้วก็แต่ละกลุ่มภาษาก็ยังแยกออกเป็นชนเผ่าของเขาอีก So like the Chinese, you have Teochew, Hokkien, Cantonese, Hakka, and also this Nyonya. แล้วก็คนจีนก็มีทั้งฮักกาทั้งแต้จิ๋วทั้งอะไรนะNyonya. What is Nyonya is straight Chinese. Peranakan. Yeah. Straight Peranakan เพิ่งเคยได้ยินเผ่าเด็กของคนจีน It's Chinese who have taken on Malay practice culture. Yeah. เป็นคนจีน
ที่เข้ามาเป็นมานับถือศาสนามุสลิมนับถือการเป็นคนพื้นเมือง So as this project was initiated by state government, like I say, so the representative of the communities are consist of religious-based organization or their clan house or their NGOs. เพราะฉะนั้นองค์กรที่สนับสนุนมีทั้งพวกที่เป็นศาสนาพวกที่เป็นองค์กรชุมชนนามสกุลแบบของจีนอย่างเงี้ยสมาคมเต้จิ๋วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ที่เป็นองค์กร NGO. So when I joined on year 2013, these are some of the challenges that that came out. And first is how to get the community to be more involved in the annual celebration. I will explain later. And how to get young people to be interested in the traditional, because traditional is considered very old-fashioned and not stylish. They are not interested in it. And also how to create a branding identity that cater for all the diverse ethnic community. So that is also one very challenging to create a icon or something that you actually please everybody. สิ่งที่มันท้าทายเขามากตอนที่เขาเข้าไปทีแรกก็คือข้อแรกก็คือคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ชุมชนทั้งหมดที่มีอยู่ในพื้นที่นี้เข้ามามีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองอันนี้อันที่สองก็คือทำไงที่จะให้คนหนุ่มคนสาวคนเยาวชนเข้ามาให้ความสนใจกับประเพณีเก่าๆที่ดูแล้วมันล้าหลังดูแล้วมันไม่น่าสนใจแล้วก็อันที่สามก็คือทำยังไงที่จะสร้างภาพพจน์หรือลักษณะเฉพาะให้กับแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มชนชาติที่อยู่ในพื้นที่ So the reason for the first challenge because Heritage Celebration is always being in a structure of top-down festival. In the past, the organization normally they were given a funding, and they will then invite cultural groups to perform during that day. โดยทั่วไปงานลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบจากข้างบนสู่ข้างล่างก็คือรัฐบาลก็จะมาจ้างคนมาก็จะมาจัดทำเวทีขึ้นมาแล้วก็มาจัดกิจกรรมต่างๆ So these are some of these activities and cultural performance that is normally we put up puppet potehi, which is traditional puppet. So nyonya, singing, Indian dance, lion dance, and the other slide you have wine kulek and dances. So these are some of the activities that's been going on again and again every year, and so อันนี้เป็นแสดงให้เห็นถึงว่าในก่อนหน้าที่เขาจะเข้ามาทำเนี่ยมันมีกิจกรรมแบบเนี้ยซึ่งเป็นก็เหมือนรัฐบาลไทยจัดนั่นแหละเวลามีงานอะไรก็จะมีไอ้พวกออร์แกไนเซอร์มาจัดแล้วก็จะมีคนโน้นคนนี้มาร้องเพลงมาเต้นระบำมาอะไรต่ออะไร So no doubt this performance carry very valuable traditional and cultural value, but it's over the years it's been repeated and people are really like very bored with this kind of performance. แต่ว่าทุกปีก็จะมีแต่อย่างเงี้ยแล้วคนก็เริ่มเบื่อเริ่มไม่สนใจ And more critically is that there's a little appreciation from the community themselves, and also they themselves are not involved in the activity that they present because they normally hire troops to perform, and the community themselves are not actually immediately involved in the whole process of creating this cultural performance. เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็คือเขาไปจ้างเอาพวกคณะมืออาชีพทั้งหลายมาทำให้ชาวบ้านดูชาวบ้านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแล้วเขาก็เลยไม่ได้สนใจ So we look at the
community themselves, and we identify the ability of the community themselves, and see what are these area that they can actually be involved in the whole process of creating this festival. So in 2014, we totally get rid of all these performances, and we focus on one aspect of traditional craft, which is traditional craft, that all the community has got the practitioner within the community. เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะสร้างภาพการเฉลิมฉลองอันนี้ใหม่ด้วยการที่ให้ชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็เข้าไปศึกษาดูว่ามันมีกิจกรรมทางด้านงานฝีมือหัตถกรรมหรืองานอะไรที่มันออกมาในเชิงศิลปะที่ชุมชนเป็นคนสร้างแล้วเราก็เลยตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาเราก็เลยทำกิจกรรมเหล่านี้มากกว่าที่จะไปสนใจเรื่องกิจกรรมอันอื่น So as we want the community to personally invested in the project, so we approach them to identify the traditional craft that represent their community, and also identify the practitioners, the ICH holder, for them to introduce them to us, so that we can create a program. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราค้นพบก็คือเราพบว่ามันมีคนที่ทำงานฝีมือมันมีคนที่เป็นศิลปินคนที่เป็นนักร้องคนที่เป็นนักเต้นรำมีคนอะไรที่เป็นคนในชุมชนแล้วเขาก็เริ่มที่จะเปิดตัวออกมาหาเรา So in this way we turn the community attention inward towards them and their ability, and you'll be surprised actually a lot of community they actually don't know they have this practitioner within their community. แล้วก็มันเป็นที่น่าแปลกใจว่าชุมชนเองไม่รู้ว่ามีคนที่มีความสามารถทั้งหลายเหล่านี้ในเชิงวัฒนธรรมในเชิงศิลปะในชุมชนของเขาและโครงการนี้มันช่วยทำให้เขารู้ว่าชุมชนเขาเองเขาทำอะไรได้บ้าง So we eventually managed to identify 13 local traditional craft, which is actually a living craft, which is still being practiced, and some is game, some is rituals ceremony. So we have on the top left is the pandan leaf making, and then the next one is this master who did dough figuring. He's actually sell this rojak, which is fruit salad on the street, and we actually identify that he has actually the ability to do this craft. เป็นคนเขาขายไอติมอยู่อยู่แถวอยู่ข้างถนนนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนทำไอ้ตุ๊กตากระดาษ So and they all represent different ethnic group and different religious background, different ethnic group, but the common thing that we want them to bring to us is a traditional craft. Yeah. แล้วถึงแม้ว่าคนพวกนี้เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่อยู่ในชุมชนแต่ว่าสิ่งที่เราได้จากเข้ามาก็คือการรื้อฟื้นงานศิลปะประเพณีที่พวกเขาทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว So we arrange our apprentices to learn from these practitioners so that they can teach the first group of our practitioners, and then later these practitioners will teach another 20 volunteers, so that on the festival day they can teach it to a larger group of people. ตอนแรกก็คือให้พวกมาสเตอร์เหล่านี้ได้มาสอนอาสาสมัครของเขา20 คนแล้วจาก20 คนนี้ก็กระจายออกไปสอนเยาวชนอีกคนละ20พอถึงช่วงที่เป็นเฟสติวัลก็จะมีคนที่จะมาสอนคนที่มาเที่ยวงานให้หัดทำของนี้ได้เยอะแยะ So during the Heritage Celebration Day, normally we have it outdoor and open to the public. We normally each year will get in between 5,000 to 8,000 audience coming in for our festival. แล้วก็ในช่วงของเทศกาลนี้เราก็ท
ในที่สาธารณะอยู่ละไม่ได้ทำในที่ปิดอะไรก็เลยปีนี้เราได้คนเข้ามาร่วมประมาณ 5,000 ถึง 8,000 คน So this is valuable for both visitors and the craft master as well, that from each community. So it gives the community an opportunity to actually recognize in a context where people could learn and experience and appreciate their culture and tradition. อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญมากที่ทำให้ชุมชนของแต่ละชุมชนของแต่ละชนเผ่าของแต่ละเชื้อชาติเริ่มรื้อฟื้นลักษณะเฉพาะของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้คนข้างนอกได้รู้จักว่าชุมชนของเขาคือใคร So the picture on the bottom left is a doll figurine where the boy made by himself. อันนี้ก็เนี่ยคือตุ๊กตาที่เด็กคนนี้มาหัดทำ And it's one of these Chinese traditional craft that you actually don't see that often anymore. ซึ่งมันถือว่าเป็นพื้นฐานหัตถกรรมของจีนที่เดี๋ยวนี้มันหาดูได้ยากมาก So our second challenge is how to get young people interested in tradition practice, and which is traditional. Normally, it become to them it's like it take long time to make. It's very dirty. It's very boring, and our แล้วก็ต่อไปก็คือว่าทำยังไงที่จะให้เยาวชนเข้ามามีส่วนเข้ามาสนใจในงานหัตถกรรมประเพณี So our keywords that we always refer to is understand, value, and save, and understand by making and learning. ทำยังไงที่จะให้ปีอันคือความเข้าใจแล้วก็คุณค่าแล้วก็มีความแล้วก็พิทักษ์รักษาเข้าใจก็คือต้องให้เขามาหัดทำ So we learn the craft from the master or from the practitioners, and then we create a method of learning and to make traditional easy to access to the younger generation. เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ทุกคนที่เป็นอะไรที่เป็นพ่อครูแม่ครูทั้งหลายสามารถที่จะมาสอนโดยตรงแล้วก็เราพยายามพัฒนาวิธีการสอนให้มันง่าย So make traditional craft easy and fun to learn, but without compromising the basic technique of the traditional craft. แต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะให้พื้นฐานทางด้านเทคนิคที่ทำกันมาแต่โบราณด้วย And we make sure that at the end of the workshop, everyone will take home their labor of love. That is very important. We realize that it's very satisfying for them to be able to take something back. แล้วก็สิ่งที่เขาทำขึ้นมาด้วยมือของเขาก็เอากลับไปที่บ้านซึ่งทำให้เขามีความภาคภูมิใจแล้วก็ไปเก็บไว้ที่บ้าน So beside that, we also provide each participant a small booklet carrying information of the significance of the traditional craft and step-by-step method, because when they go back they might forget, and also a description about the practitioner. แล้วก็นอกจากนั้นเขาก็ทำหนังสือเล็กๆขึ้นมาเหมือนเป็นคู่มือเพื่อให้แต่ละคนที่มาร่วมเนี่ยเอากลับบ้านไปในหนังสือคู่มือนั้นก็จะมีสอนวิธีการทำหัตถกรรมหลายๆแบบ So we hope that by understanding by making, and they with a short period of time they actually learn the basic of traditional craft. So learning and it will help them to actually appreciate the value of the tradition, and eventually, hopefully, they will help us to save that tradition. ด้วยการที่เขามาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองมาหัดทำด้วยตัวเขาเองก็ทำให้เขาได้ความเข้าใจนอกจากนั้นก็ได้รื้อฟื้นทางด้านจิตใจที่ทำให้เขารักที่จะทำสิ่งที่เป็นพื้นฐานของเชื้อชาติเขา Okay, the final challenge is how do we create a branding that cater for all the different ethnic groups, and as I said, this is
quite challenging within this community of different ethnic background group. แล้วก็อันสุดท้ายก็คือว่าทำยังไงที่เราจะสร้างภาพรวมที่เป็นแบบที่เป็นดีไซน์เพื่อที่จะให้ทุกกลุ่มยอมรับ So you notice the logo of our festival is a combination of the characters of different groups, different ethnic groups. เพราะฉะนั้นมันก็จะมีถ้าดูโลโก้ของงานใช่ไหมก็จะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเฉพาะของแต่ละกลุ่มชนที่อยู่ในพื้นที่นั้น And you have like Jawi, you have Chinese, you have Tamil, and you actually also have something that look like Thai as well. เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งตัวที่ดูเหมือนเป็นตัวอักษรจีนเป็นตัวทมิฬเป็นตัวยาวีแล้วก็เป็นอักษรไทย And patchwork, handmade patchwork is also chosen to incorporate into our publicity material because patchwork is something that most of the community will have within their families. So it's their blanket and all that. So this patchwork is shared among all. So this is a common element that they will. You won't face problem with why you feature one and you don't feature the other. แล้วก็ไอ้ patchwork นี่บ้านเราไม่รู้เรียกว่าอะไรที่เอาผ้ามาปะต่อกันเย็บมาเป็นผืนใหญ่ๆเอาเศษผ้ามาต่อกันให้เป็นผืนใหญ่ๆอาจจะเป็นผ้าห่มอาจจะเป็นบ้านเราก็อะไรเอากันฝนเอากันแดดเอาอะไรต่ออะไรแล้วอันนี้ก็เราเข้ามามีส่วนในการที่จะเป็นโลโก้ของงานด้วย So we also use that patchwork again to decorate the space, and this is our office, and to make it kind of trendy that can attract young people. And you notice the other element that we to get the young people is our design illustration is all this very young people style of aesthetic, so that we want to. This is another way to how do we attract the younger generation. เมื่อกี้เราเห็นว่าหน้าต่างของสำนักงานของเขาจะเป็นผ้าปะที่เขาเอามาประดับก็เพื่อที่จะมองให้เห็นว่าอันนี้เป็นส่วนของที่เกิดขึ้นมาจากในชุมชนแล้วก็การที่อีกอันหนึ่งก็คือการพยายามดีไซน์อะไรที่ทำให้เยาวชนรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาทำได้ So 2014 we focus on traditional craft. 2015 we focus on the food that the community serve during festival. ปีแรกเราปี14เราทำเกี่ยวกับคราฟต์เกี่ยวกับงานประเพณีงานศิลปะหัตถกรรมประเพณีปีถัดมาเรามาทำเกี่ยวกับเรื่องอาหาร So also focusing on the significance of the food that is served during festival. What is the meaning behind the food? Why do they eat this food during this festival? And what is the significance of it? แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาหารที่ใช้ในประเพณีในงานเทศกาลว่าอาหารแต่ละชนิดมันมีความหมายยังไง Again, we use the same similar structure of learning from these practitioners, the master, and then we train our practitioners, and then we have the cooking class, cooking demonstration on the celebration days. เราก็ใช้กระบวนการอย่างเดียวกันกับเรื่องงานศิลปะหัตถกรรมประเพณีก็คือมีคนที่ทำอาหารเก่งๆมาสอนแล้วก็หัดทำกัน So I'm not going to go into the food because it's the same thing, because it will be another presentation. So แต่ว่าจะไม่เข้าไปในรายละเอียดแล้วล่ะเพราะว่ามันต้องเหมือนกันกระบวนการมันอันเดียวกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากในตัวนั้นมาเป็นอาหาร So to round it up, my personal takeaway from the project that I was involved in for that 3 years was a greater appreciation and understanding of how our shared culture within the community and which transcend
the things that divide us. Yeah. So it actually helps us when the public sit down and do a craft together. The thing about religious, about race, is not in the picture anymore. It's coming together and learning from each other. จากประสบการณ์ตรงที่ได้จากการพัฒนาโครงการแบบนี้ก็คือมันทำให้คนในชุมชนได้มานั่งรวมกันแล้วก็มาทำอะไรด้วยกันโดยที่ไม่ได้ลืมไปว่าตัวเองเป็นชนชาติอะไรตัวเองเป็นใครมาจากไหนในเวลาเดียวกันก็รู้สึกภูมิใจในความเป็นชนชาติของเขาเองด้วย Especially in a country like what Sharon Jin said yesterday, identity politics, is we are so separated, and ทำให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกการเมืองแยกเราออกไปจากความเป็นตัวของตัวเราตอนนี้เราได้กลับมันเข้ามาอีกครั้ง and for a different ethnic group like a Chinese will normally won't go to a mosque, or a Malay will normally won't step into a Chinese temple. ที่ผ่านมาก็คือว่าคนจีนจะไม่ไปที่สุเหร่านะแล้วก็คนมุสลิมก็จะไม่เข้าไปในวัดของคนจีนอะไรอย่างนี้เป็นต้น So we were not given a chance to actually understand about each other practice. เพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละกลุ่มชนทำอะไรบ้างมีความแตกต่างกันยังไง So on the top right, it is in a mosque that the community is teaching our volunteers and present how to cook Morocco inside the mosque itself, and you can see the ethnic differences within the mosque. อันนี้ก็คือเวิร์กช็อปที่เกิดขึ้นในสุเหร่าที่เข้ามาสอนให้ทำอาหารของมุสลิม And on the left side is actually a Chinese who is teaching a Malay, Indian Muslim traditional craft in a mosque. แล้วอันนี้ก็คนจีนมาสอนทำอาหารจีนให้กับคนอินเดียกับคนมุสลิมในสุเหร่า So it allowed the community from different ethnic background a chance to do things together and learn from each other and also respect each other. อันนี้มันก็เปิดโอกาสให้กับคนในชุมชนที่อยู่ที่เป็นต่างเชื้อชาติต่างศาสนากันได้เข้ามาทำงานร่วมกันแล้วก็มารื้อฟื้นความเข้าใจต่อกันอีกครั้งหนึ่ง So this has got nothing to do with performance art, and this is not an art project, and I do not see this as an art program. So I hope it's relevant to maybe the things that we can get away is how do we create program that when we have people from different practice, religious practice, different background, and how certain tools that can actually use to put aside the differences and then give them a chance to work together without having the burden of I'm Buddhist and you are Muslim, and totally forget about that and then coming together and do something together, and there's so much that we can learn from each other. Thank you very much. อันนี้ไม่ใช่โครงการศิลปะไม่ได้เกี่ยวกับ performance แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้รู้จักชุมชนได้ทำให้ชุมชนที่อยู่ต่างศาสนาต่างเชื้อชาติเข้ามาทำความเข้าใจกันแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นชุมชนจริงๆอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณมาก Okay, thank you very much. I'm sorry but we don't have time to for question. But I think we must have time for lunch. Now it's 1:30. We have an hour late. We have